romanchwa ncho no bia mo watumi enya bi ahwe no na abre bia ya meka ne se e bia ba bia won television no and also radio me on phone obetumi ahwe no so Facebook and afa YouTube na bibia etumi aye kama Free FM 97.5 wonum ewo techi man se meka say manager dache hene na pamofo wo ma bia mu se hu ewo ho pa nti no ubenya bi ahwe ewo ho various platforms no so ewo ho and fans of Akoma mu nsam Maa Akos great family Akoma mu nsam fan club Nikki Pizza fan club and your secretary your secretary secretary na no fa say ye eja wadwo oh jai your secretary na your birthday na wa na Akoma 87.9 Kumasi your man happy birthday edru ha ya ne picture no beto so na afi ya celebrate no kakra na bibia etumi aye kama enra ye di nkomo na se me kasa de ma badwafo nyina so aye krado ha na akua epaye a na yefre na akua koko o ha sanso na pastor Julius of Kokko no ono so e wa ha say evangelist Samuel Mensa Ann Annette e wa ha Ishmael e bomi chidom ene adontene one Tony and afa nana yaw e de yenko social media Facebook and afa YouTube na bibia etumi aye kama pa enra yetna case bi so e wa ha in fact na enye case ya ahogoro so okra enne ye bomodia ni efua edi nkomo na efua de ose ayoyo de ne die ma yen efua wo fie ha sa pepepe nso ena yenua ba ya wode na asem ye ebeda yen ne ba abemu a ya ne ba pani abemu ya wo kire se wo hwe na som mienu menam so ma wode ya wo body dua wom wadane abofra no so ha kasa abofra 20 years plus na che se nani afia no ono so e wa ha se bi na ye bomodia so se ye benya ye rakwasi boatin na ye ne na di komo time aye program yi ye bra o wadwumem batam ye behwe so betumi enya some few minutes bi na watch nsemu kakra e de ache ne na ye nya afenu ne nyina afei e base ye bua ne ye hunu sede ye be ebua no afa na me come anim na afei mama omo akwa aba no na ye ba ne ye nana ne PSC ne ye ka kire ne ye bibia nso God's way ono so de na ye go so me ka kire say aka na enupe na ye wie ene ochina week when last week enti ene ye ya ochina ye ya e figure de ko bia 87.9 Kumasi die nipa be ya na ya ye no onim be dia dance die nipa be ya na ya ye e de ama God's way wono akasa o maame ene o papa no say nti ene ne china ye last ye beba ho na ya beka ho asem answer na fei o kakra wa bia eno so nane wo china wo betumi e de aboaye no na wakoso sa e de aboaye mobile money numbers no ya na me ye de good TV ne so me bobo nso nti wo chiro ni nyina wo de fa we so na ye busy na de afa we so ye mpese ye behwere tempeswa ye hwere tempeswa ye betumi ahwere akora no sa pepe ye hwere tempeswa ye behwere akora no ye hwere 1% ye behwere akora no enu nti ya na ye mpese ye behwere oye menu mienu ba oso maame yemo no na yo maame nko adia but wanya PF ne die oya manse nyina edia ti bibi to no a ye nyina ye fato yakoma so se batai ne ya hwe na ya support no menim se bre no so ne ka ho asem a kakra wo de beso so na yetumi enya sika no $3,500 yeah you didn't can send omo bi dada na sese eno ne yehia na ye de ato ho na afa omo e de aye operation no nti mame mo bo mobile money numbers no na e bodonko a ye be sign aberemu na ya ka ho asem kakra 0599 305 202 0599 305 202 and I said 0533 487726 0533 487726 na che se won so aboa ye kwan we so na bibia tumi kama afa ma memre serious business ane yenko so na yenhwe de besie menko okay Victoria Akos emo akwaba enio boko de boko pa eno wo da ye nda ma me hoto sumuye ma wadwene ba chwan
Sumi ya no say. Sumi ya ne say. Dia sie na ewo me ne efu aho no. Me se waje me ma aboso no. Enya me pene se me kan yi o. Eye die me ba ne be ka kire me ntia. Me ma ne mienu. Me ba ne be panyine ne be ka kire me be 2 weeks time. Ma me efu a. Edie na oje afli ho. Ana me se adai na wo kasa. Someone in net afli tete mo kotena ho me ma hoda. Adai waye den. O se adana me kwa adwuma no. Me ko no, mi jama de ofi nti me fi a me be fa no. Me ba ya na ma me efu a na me papa e kasa e wo fon so. Efu afre akwasi buaten wo fon so ne na kasa. E na otete mpoma na chi wo efu mpoma chi. Me efi o me nim ho. Ti otete wa asama akra ne so wote free. Eye madam fu efu ano ne se. O ma no mu ade. O kaso mo ho a na mo edidi watem. No say eye panyine no na be ka asase me be kile me e wa hensan. San start ho bi ma mentie. O se efu ane o papa edi nkomo a asama o be ka kile o papa ne se akwasi buaten se ne bana na ya ne na buaten mo ne ma no mu ade e wo fon so wote 10 wo empoma echi efu enhu no ti o be ka kile me no me misa madam fu no sense me se me hia me menti no ewo dan ne ho a oje wo mu ofio ni tin me no man friend no phone so nti man friend no eno nkoto edi be week 3 days de warrior school ya me se me man nko ahomedi a ho man nko pe protocol man no ono so ba ho ne na danfo bi oba ya na metie mu program no na mo mapon nti na me de ato oirepa ewo me pacho ewo baby nti metie na no okofie eno mo kire nso ma me wo ha no etie program na ma me de no anu tie because also of them aba oba ya me hu na nam se na na eboaten ana na kuragu animu ada also le awunwale ana o se mama mi dwale enam se wudwale wo kula bon ba oba me nche wo ho bon ye ni patre na ne wo ena me kansa na se ma ekom dim yo man first kan she mbutum enam se one first kan she mbutum dia me so kra minisco me last kan de koto aduane ne ne age ne koto by 5 cd ne wadanfo ne eni ti me discuss 10 cd ne ma no eno call my sister ba ketwa ba ko na che bayre o call ya okoto bayre no my sister na nton bayre na ma no ti me call ya no mo me dem a omudidi enam se na boaten enti me beje mo na me na motena mo beba ama ye den ke nyanke beba nso ya papa de o ma ye ma because of one na giant enam se sa you ene kwan bi a mefa so a megimu bia no mefa so eni nti na me de beda mo no okay enti yenhwe na ose wadanfo brebo pa eni efua woni ne ko na ne ba meboa ba twan enti wususu se oni wukunu no kwasi buaten entamu ya ese aye basa akora no efua nim hu bi o ka bi menene di nkomo oba kwasi buaten amane nkomo ban na woni ne di ya obo kwasi buaten amane mama ko esanso ya madamfo amede na ye me bibi enti no even crab esi akwasi buaten mete se wa be wale mina ende no kwa abrichiri no ma mo me busua ne bi amane efua na mtwen fon frɛ no because one ben ya wale onim ya ware mu nsem mete wo menya obi a medi nkomo wo mabusua mu enti e baaye no obi ase ondi machi because se na me nam ya mu na mitimi twa me hu si word edi ya adwuma e de hwe be ma ne be ma be wale oba de ne kwa obi ase woni machi e na me see you yetena so ka ye be ma ne gitum se mlese mu no jisu frabrochire baga na hansa na abedi abaye masade e woso ye ma me no enti me busa me papa no question no omo say amfa bua mo omo ena me say ekwan so e wo se me ye den me bisa no ena efu aba me ho efu aba bia wote ye minim ho efi a wotim oye madam ba ono de oba me ho ne ma etimi besla me bia 3 days 2 days no mko ene so nya adamfo pa ene media ba bia wote ye man ko hoda ene se na free wakoma mu na adamfo fa na nya akoma pem woni efu afa damfo be aboso me say never so betina be Akoma be 8 or 9 years na ya damfo eno no bo fie ba won kwari fie die ntia me ba cho na me ya adwuma 1 na me ya adwuma wasafo market na me sole 330
nti na menya time ne enkokokoko baby sa weekends ngina wo ye adwuma edam de trefie Sunday mi senior makura mi nsinwie ne megyan se mekọ asori a mekoba na mabeto aso na se wutimi nya mi bedru ya so mi nya kwa party ne ye ni nti na onya kwa mi bedru ya me ba cho ye ne de na be ma na me de betu mu no eno eye dada okọ abrochire no na me ye adwuma wa Asafo market ye chi no mi jaye mo am nche ha ye kura ma be sport adwuma wa hada police station opposite wo Akoma FM nti me obi a me what time a me de kọ madam for but me to na nklam one ne ma ebeslame nyina nya dan for pa because adam for pa de wo so hunu adam for fie na me de minimum na ono na ba besra wo de wo nkonko se je say ada na usro David na usro efu ana David na woni so betumi anje kwase bo atie free wo se mana ono de me frɛ na no pa obeba me frɛ na wia obeba nti time bia na oben me but enkwala na num asem on beka say say na if one say wo mo kire wo mo papa bia na wo mo ade ampa we bia na wo kasa kire wo sabre no na o mo ntie efu afie ho o mo te ho exactly enti bia wo mo ye nia mo ho sem bi kire no enti na o complain wo mo ama mo papa ana na ususu say bia o complain amom papa se be ya papa ne be jai wo mo hwa na papa ni nim de one abufu site etitie enti se nka madam fo no so ka ye onuam a nka me na me ne wo ga na nka me na nka on frame nka mo on frame papa no because frame papa no because ebra o kopɛ dan no obo wa mane se kwasi bo atense on kopɛ dan wa mo wa mane e pa cho obo mama na wo ye fa me wa no yie kakra ho ade a me ye fa obo mama ne no ena me se sa me ne won te bone nti wo betimi apɛ ne bia mo by di be 2 weeks time ena me sister mo ye ne ye fi o dan abeda ho eye busu afie ba obi a wona dan a oje hu ska na bi abeda ho ena me sister ye no se na de na o ma enkwala na kwotena efua ho abla edan ni bi da fie hanum efia so ha na motena ya ansa na baba ma no eni wutu akwotena baabi eyi mo ya busu afie ho no enti me wo me dan ya ne tim but edan ya de ma rent nso da ho enti ya wa na me twen phone se me nua ka se man flo na oboa me fria ne ka che ne se efua sika na mo de ama fie wa no enkwala na omuntu mai edan ne kromo me penti edan ni bia beto ye fie hanom enti me pesa me mane betene fie ha na mani kɔ me mane ho omo te omo dem de enso me te me dem na mani kɔ me mane ho madam for na enti wo se papa ne se efie ha ompe ha na sabre no na enkra ne enti fie ho na omo nkotena ho afie na omo akotu eska ne 2 weeks enti no omo te ba bia mo te na ye timo ai chapatre ho no na wo san de wo ma ekotena busua fie a adampan eye mama omo tu eska enti en de dabi ebusua fie adampan ena wo san de wo ma ekotena mu okay ehwan ya ne be ma ne tena ye bobela ansa na ba ye nya skatu efilifi ho eni ade no wan fra kwasi buaten anka nsense kwan ba beda mohomo de ma han ti no man kra no mede mama my sister friend no me ni WhatsApp phone ti no me ma meketo ba ko friend no o si efie ho de o ma ne man tena ho na enye efu fault say wa man koda no ama metena mobusu efie na na adampan enye onu na etua sika no eye be ma ne na etua enti sakwasi buaten a o se me ma nkotena me yire ana me ex wife ebusu efie mu adawa woni bika mama ko de enti a me bile madam for no say otimi ni mikuru kasa e manti ase ye adwuma enti na bibia na ono na me bona mane a me mo mabusu afo amane enti sama oye madam for na me susu ma asem mo chilo na nne ekoba se woni be ma na ye baako na mo yimi amade a na me pesa uja me kwai ba wo san me ho enu nti na ye me ya no se madam for no me susu mi nsam chilo me kama asem nye chilo abla mabusu a o me nua o na se me madam for no me nim sa wo de obetimi a ene na kasa amanti ase ya adwuma bebele ba ma komide ba ha no ma mani abele nyina eye sense akosi buate me ne na bele mene ni ye container no kra me ana me modin si wo by tasse wo mo na beto ma me enti me fa ne se mene ni nyina na yeye me pesa akosi buate e fa ne ye magum ma me na me so me ton na me de bo me bela enu nti na mani abele na me de ba ye no mate ya no de ye nim ye no ebeka ho asem na efu ade na ebe mu no be ma no wo ho ye no be di nkomo ni efa so be di nkomo ba de na me pesa me kan se wo se wo ba no se wo te se efu ane akwasi buate di nkomo ofun ka te wonu se wo mani mu ade ene ade ote efie won so ye sabe so fecha me ye ntwitwa wo nan ye nsisire wo nan pam se me nkofie ho untumi nkosra wo ma na ehunu su a wo mo de ewo mo wan na be pam mako me pacho eno de oka nanka
oba time asede say me kono makwa sila me ma wo baby omotie nanso madam fu ya wati we eye mi kunu mu keto ba akwa friend no Isaac or high school junction say Isaac utie mi a wonu masema a wo ka kire efua e ma obo mama ne because efua ye mi nua ote me wasem bone a wo ka kire me wonu masema a wo ka kire efua nti na baby me manete no man ko ho no e de no ka he ba cho wo ka kire efua say wo de minu mi enu akọ ha dan wo ofie ho no ama enkwala no eya bo wadanfo na kire ne baby enkwala ne tie no mfa ho no meyi kwan na da wuni mefu afie minim ho menko hoda ka so nko efu afie hoda menko fie hoda we kwa your opportunity a enka wo de beko ho mama Isaac enye na bibi wo Isaac na gnu masem no Isaac enu masem sana meni akwasi buaten kasa onkasa me ho onfleme enti ebe dai enti asie ni ya maame ne papa ne ntem fre efua ena aka che se efua ni pesa me ba ho a ko beka che sa akwasi buaten ti menhye o ba bia wo mate mama na Isaac ne kasa no ninu efua ekula wi na no se eba no enya akwasi buaten kwa na wi eye one ya aveke na wo ye eye asam na aba enti se ya aveke pesa obetena hakola wo ho kwan se obetena ho sana efua no me de mini hobi but ono ana say Isaac ne kasa ne muaya ode ma no ena me say efua ene also jenkrato ye koma Isaac say meni akosi buate na etweman so na meni akosi buate so kwa na wo ba no enti se wo say ma mi sifi o mahwe nkwala na me de wo mo che no omunya yedi a onfa nkuguo ba Isaac onfa on de mene na wo Ghana he ya ena me so me den klato no so ma madam fo no say onfa nkoma Isaac enti so okoka che ne de a ene de madaruma menim ene so wo mafa wo se nkura no mo ye den ya wonfa o ye den omunya nkuguo a onfa yedi ba onfa e say wafa atu you so wana kai mate nti wafa enye efua na efa o akwasi buate akwasi buate de Isaac ni ye ninia se me mane ne Isaac ne na yele na tie a efu aye madamfo onye mebusu yani enkola no so Isaac ye omubusu yani enti efu anti menje me ba mane ni enti se kwasi ana Isaac ne so no mama ako meti ya menya yare fo menya kwata me sabe menya ba fine me ye ba fine kola no ewrade apagya me enti me sakwasi buaten wa bruchila me ye right se me na me o se me na me matena na se wo de mayama oso omunya yedi amonfa wo mo adu masama omuka no ehu muaye na me de ma wo mo who can say umma emuaya you have to think about it and yes will be one emuaya bia e was all deba ye mfa bufu nkasa so bufu a homeso ansa no akasa e bufu ni de na we mu pa because na wantwi wo me ne be man e be si na kra ye nyina ye nkasa me ne be man no ye nkasa me ni akosi buati be si ne ye nkasa Isaac me ne nkasa me ne nkasa me kuma kra me ne nkasa aden na kuma ni nso die ni asase no yo bibi bia wodu be show bu ne na akoko me pa cho me e wasa me ko me ti a e wasa me ko na me busa ya sem bia sometimes mama eya ye wokra kakra bu ani chie me busa nya kraman wo po wo da bia sa wo yes and ni wakuma chi bebre sometimes yes pani due mante sometimes just forget about it ignore it ya want to say the want here what twem wonu say efu agina ho pa ka ho asempa ya twem wonu hu a no wonu so watwem a abe na adwen say vikiti ya na want oti na edidi ni mu twem ya tibida o ya tibida ye twem ubo so da ho na ekun kete killing me slowly na ekun kete so what you say amako me na mo say me na want to say the nipadua na dua me mu keke ma ya tintenwo na me nam madam funu nim de wa me sitie me ya oblefo pa na ma blen so amakosi buatin pa brother ya wa bra makosi buatin ma bla makosi buatin pa enso na nim asia na odi chia meka enim wasia na odi chia meka pese o se hime mafili me nsem eno so de anya adwuma bla me ti asia omo kwatra ba bia na efu ate no enya aboso me se me buy insane jawo mo me ko be 7 months or 8 months enti omo no mo twa 3 months wo chapa 3 once me free honom no mo twa 3 months ansanti ko be 5 months be 5 months went to be into 9 and see fie hoda if you the mensi wo enso me ma no esansa me yo
me ya omo ma me ntino no mo ta besela me okay ma no mo ba fie besra wo omo ba insan besela me wo mo so mo yesan omo ye 3 omo yesan nyina ba besra wo ketwa ne de enam screen ti won de wo ma na pani no last time we de no besra wo oba ho pa oni de otoso mi no okay mama ma efua akwaba na fe we ye me studio mama ma efua akwaba efua mo akwaba ampa chama joso efua ya na wa bo minimu ama me na se no ehia me pa wadanfo ne Vicky me ba cha kwa be so na fa so hia no amoya danfo mi sha Vicky obomso efia yetim ene yehu na ne edi agro ene kura ne mpono no ne kuna kwasi ba tenet ho ne ti no ye na fofo gas ma wan so wo fie ho no me de ye na tena bonti di nkomo ano aye madam tight o tu free ho no obetena to nsu station eno na ma me de kwasra no na ma edi bedi agro te kwa me fa so me de ho no na mo start di agro e de na woni mu fa esi akwasi buaten ne ma sesei waje wo mo ana wapedan ama wo mo ene wo mo tia wode wabe waso waje ne ba oke kan ho nsem chire ne kuno me ba cha dabi onka ne ho nsem bone chire men ka hwe no wabe ka kwasi buaten so men dia ka chire no bia men ka sam bone bia nchire no ko tifi ko hunu suo no aba na fa bebisa wonya dan for sa ne ene chire mo ya dan na koda no bedi ho enkora ne bedi mu ho chire sai mene no edi agro no me kwa ne nchen nkora ne nimme ye kwa ye na mene omu na na ho o ka no se mene me ma besra no me ba cha me sam se me bi eno nye we dia mene me ba ebesra no ye ampa edi agro enti omokwata cha patre no na mene be bia wakwatena otukwatena ho no ma na me nko ho enti one day bit one man na ho adwun besim times Vicky me te ne nka ache na me frɛ girl ba ko bi sense data na no ne na ma o use no agya use me ne me bi ote na me frɛ girl bi sense ote ya anka no wase ane na me se ne na ma no agya use me frɛ me nya bebi o na ne ho adwun na besim tiri me pesa me ko hunu ana girl ne kyerɛ me bebi ote na me ko enti me duru ho no na me si ye ne na me busa ye na me kyerɛ me fie owom na me ko ho to no kwa me pie ho no kwa na ye no wa na me se sa wo hwehwɛ me enti no se wo me ayo nwa me se wo nka ache na me ba be hwew edi nkoma na me de eba fie alo na chiri kwa ne mpono na me ne ye kwa asori feda me ne kunu kasa ye no ofre video call aba ye wa asori dem ne kunu ne one ne kasa ye no de camera ne tom so se efu akora ha no se efu na wa kwa asori no se na me se na edi nkombo ena ma me de hu no kura no ano no enti one day me ho no no frɛ me wo de hu ne kunu video call na mi onukunu kwa na me nkasa kwasi buaten wo Ghana no na woni mu no na minimu no ba okwa abeche ni de na mi nte ne nka mi no mo nkasa me kwa na me nko no ho nti me ne ofriend me no ana okacha me se ne mani ni fie ba me ne mebi okoi anapo ba fie no nkwala ni na de eni ho na me se de nti ena o se ba na ni bra di kunu no nua na ka kire me so se ne bla se o me fa nkwala na de enfri ho na de we osi ya nkwala no papa ne se na ni nje ho ena ono bla na o ka kire me keke nti nkwala ni ho no me na we ka na me se da bi en de mensu men kasa na ba je ke ka kire me se bla bwa te se o me fa nkwala nti se o mu ni ho de a en de wi bla je ka we fa o mo de edo mo ko na me ko market na so nya abote na me ameba ho na o ka te ko no te me ye de me ye wie na me ko no ho wo fie me ko to no ne oba no wodam na me ne kasa na me so nya abote we nya asem bia we ma de ko no no abufuo ba na koma kikikiki na me si nya abote na we nya asem bia so obufu enkwa no mo nyela e da so makodi Isaac no ho no mkra no mpo no nya problem ya ntu de nya abote na me ne kasa yi nti me be ko no ena akoba no ba ne to asa no so ba no na ehwe ene na me sende ma me fo no me fa ne nkwe why na ka say oba no na ehwe ene mu no Vic ena say oba no asa akora na ben me sa me no honti no akora ne ben me so ba ne so na to no ma wo hwe na me sende ma me fa ne nko no ende nko di weekend okay Sunday na me de na ba ena oti ase na me de akora no koi nti Sunday no me be kono na me ono ne di okunu na mama me friend wo dem ho no ma na me ne ka sai say me ba ya na akọ hema nko anti me de ne ko no so obekọ de a fa ne ko eno me de akola no ko nti ekodu ye na akola no bla no fro ne akola ne di nkomo bra be okunu bla batin one akola ne di nkomo nti Sunday na o se me de ne ba no ena ya ne me ya na ka che so hima so obetena ho
no be sansa me ne papa akasa no wo se ane no so ne na akasa de ne be fa ne noma na de fa ne ko ena me ne akwala ne na fa aka ne ba ne ho ena oyi akwala ne noma ma me nam san de fa ohema no me de fa aka na me de ne ko me ho e wo fie na me enu ni ho nti me de akwala ne kodi ho no ma nti sa asaba me nti no mo kasa no ne kunu ne de e ka nti ho ano ne akwala na kasa se wo be ko ma me ho akwala ne ya na oprim na koma nti ya da me gina chi bu nani obeko na mi bu akwala nani nti one ne kasa ya adu ba bi na e ba se o so mo de nkwana ala de bre no e na ofra me se si one o makasa nkwana so mbeko mo ma me ho to se me de oba ne so kwa de ekoka no na me su ma nti sa bre no na emema me no wo na mi ni ba bi o mo ba na mo wo mi na mi ni ba bi o mo ba na mi ni se ni brand ka chem so se ne blast on go fa nkwala no so mo wo ni kunu keto na ho tim ka chem so wo kunu keto no o Isaac ho me nye ayibia ho na nkwala no ntima wo yemu hyehye okay me ba na you ti se ebi ankura no se o mo wo hwan wo so mo wan ho na wonim so mo wo Isaac ho sa na initially na mo ni mo efu ano na frame me ka chem se bla one Isaac akasa enti no o ye sure se nkwala ne wo Isaac ho na me pa chi wo o ka sa no won so wutin eko Isaac wo ko hwe sampa enkoda ne wo ho ana e pa cho David misia de otoso mienu ni wo su me answer no na me here to aso enti time no so na wasa me de akwala no koma no na me fe bla ne ka kire de se onyema me pese me kokro me kope no makakra ma no ti me kan no te ma se no pace ka ma me na me de ne kokro na me kototo no ma ye de ne ntade kan ho me te me kuya na me ko na me de ne koma no o de ne koma Vic se onyema ni ti ewure ma onu ahu ne ba no hu se yes ne ba na sesa sabre no hima enti ohima spend how many weeks and as months ohima ba me ho be ko school kakra ma akwan to mu bi school na me de ne koi wona akopɛ school mu kwan ma na bi no ko school dada o school dada nti no free me ho ba school tomo ma kan ni na no mo so ani de meet me check but no wo ho school ni na Vic ba ho ba ho da nti o mo bi school no e na me de ne de e koma ne maame nti eduru ho no na no ye no say ono aka so say da achi mi wu amani obi ama na hwa me be ya ama me ohima ho ayefe o kan sa na me de ne ma ne no ma ye de e ma no na ye tena we di ngoma na me ko me fie enu na chi no ma nti o mo nka biem one ne ma ne te ho manko ho enti one day mi ofo market kwa mi kodi dwa ameba ena mi hia ne ba pin no ena wo se me papa se wo peso no kasa na msa de de ba asema na wo so membra no kasa na mso wo de ko mi amefre no na me ma akola no koi so koye no ena me frɛ ya ena me ada wo he na wo se fu amatu na ma ba ahensan na msa na nana ya mo wo he na wo se mejo mo wo se wo tu afiri baby a no omotie no eye chapatre aba hensan ana o ka kire me zam se de date na watu a wagya nkwala no ho no so obegye di se akwasi gbat ne de abeware abefa oba ne de ne ko nam so oboa no so de unji ndi nam so de bi de bra bat wonte me yesa nam ka so de kate na meba ho na me kate o kate ko no nti me frɛ bra no o ka kire me bisa ne se frɛ akwasi gbat ne na me se bra gbat ya frem so wawale ampa ena o se hwan me kwa wale side me friend sa na so okay mate ena me de mi twa so enti we aka chem so ya agya nkwala no ho no mu na me so se nde edan a obeba be form edo o mako enu na chi ba na me mfre no ya no so me ko ho no ho ba ko no anko ho biem enti eye na me san ko ya ho no no ena me de oba ba de ba ohema na no e san de ne ba me ho Mama do ba what side do him abrewo on me ko no ho e na me ba no hema ne me bai e wo be obetena chapatre ya no ne me bai just woni akra ne tena yie na bi me betena yin me ba o say na just woni tena yie woni ne kwata because woni na tena yie anka akra no hu a ko mpekra so obeba won chi ana so obedi onu ne me sa ne ma ne ba me ntime nya akwara bi bone ana se ebi oni o ma me te kra no ohun won o so me ko ho no ohun mi mpo odisu obesu so obedi machi one ma ne ma me na ta na mi twa to se mi twa ntwa honka akwara ne disu ma me ne be come su ko school o de twan weekend na waba me kasa na me de ato ne tirim na me ja na na me ko entrowo Vicky entrowo na kan mu na akwara no ohun susu kasa Dabi mama okay me ba o de mama every tete no mama e me pa che o many akwasi boati nya case no be 1 year
ntemuni efiri tete na beba na nya 11 years ni efu a wona tete me ba na beduru 10 years maami ana enya me na metete no me se matete wo ba wase wo ba ne penase enka se me ba ni hu a eye entoko a esi me ni papa ne ntama entemuni ye ntem ye enkomodie ni ye ntemuni ntino ena me ba ni hu a opaso wako efiri tete a me ne me ba tie no enya wona wo je me mama mi o akra onya sai ohima nya sai onya 11 years find 11 years won shede nim eniema bebre fa woni wuku na asem ho onim pa wonim but won shede nim bebre ayi efua ne oba ohima ankotena kakra mama one ne kotena ne tran be boso me say that time case ni si ye na e be fa me ma ne koye no nti one ne tran be boso o be fa me ma ne koye na nya school time o na ya kwa ma bere me kire say efua ne ohima akotena ai oni ni kodi 3 days ana kwasi ada wode ne baaye no chapter 3 de na wo kana na me kan e kwan ya me fa so a na problem wo me ne be ma ne ntama e ma me ba ne start kodi ni ho no ye ti me kakra me ba me say efua a me fa wa ma efua kwan ama na fa ohima akotena kakra me ba cho me ma ne kwan ne bla enti okoye no ohima di sen ewo efua ho because na me so ofri efua ho odi be 3 weeks odi be na watwe me yansa good na watwe me yansa no kohwe no da ba cho David when si wo dan kohwe no said ye say eno de fili makoma nam de man me de ne man no ba me pese me hu because na watwe me yansa at least a day bi wo ho a wo be say ma me ntwam ho na me hwe said your hemensity but wan ko ho ma ko me da se e ho man ko ho de nti a man ko ho ne se me madam fo ni nim se na me kita crutches me ti shim bra na okuta crutches no wan pie da me nkọ ba bia ndi ono kra ya me dance ni o se dem nkọ me man na ekodi dwabele me no mpie no nkọ ba bia okay oh yeah there but ohima ba ye no na wo hwe wuja ohima kwan ma woni efu akwan no ohima ba ye no na bibia tochema e wo oba ne ho na be ka se efu anhwe de ye dabi efu ya hairdresser ni nti wono osiesie nkwalete ne ho pa na me ba na that time no atwepe me oye niti nti ande no mfa ni me ba na goro ne body na wo de koye no so no saa na wo de bae eso ante na no ho aye fekama ba twan aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no eno ano asugusu a wotie no na yemre mu kakra ana yenko yemre mu kakra na afa yento aso because efu wa ha Vicky wa ha ye bekwa ahoma ne so ene kwasi buaten so edi enkomo na ene ahaba yire papa so won se de enkomodie ni se kro no we ye nkra ne la ye ba betiesim ya betiesim de ye nkra no etumi ekotena efia na efua etimunum kwasi buaten wo ho owo bi ka papa because kwasi buaten de oni bi ka me ni wo bi ka kwasi me ni wo bi ka why you ready no ye be friend of papa because be ma dear wo oba wo ni nature for how many years 21 years yeah we nim sa ahokyere ba wo ba ne to ne hompan wo to ne hompan me ka sa agoti ase kwasi buati wutie me ni abre o to ne hompan o se da bi me ma kom ni mi wura da biara da enti de obeya bema ni ready di bia no obeyo na ni nyina woyo na wunim oba na wano aduane soche no atran wadi na ni ba bia sika ni free ba Akoma FM kwa chire dia be ka chen so ye jamai for but kana na ni so ye jamai for okay me ba ho I am ya pa how dare you how dare you yeah, many abre papa because me die no me dwene ho nam say no you shouldn't be that ungrateful at least I was our kai baby kakra ye ne peti nkomo ne hu say wono ne ma ne kwan so won koye sa na say oba na ye na ade dada na ode be hye no ni nyina na obeka kire ye me mpesa de no okay enti ye hwe ya santi yesim wan winim me see na ne wo kira ne last day Pastor Julius so pa cha brawai na ne wo kira na ye last day na ye nkoye nim na efridwo ade akro de ye wie nsema ka kire mo yeso ye ka na yaka aha nti ye ba ne ye nana ene ye piesie ene ye ka kire God's way nyame akwan de no ene okira
yawie bacon crying maybe nyame dia bedura no de betumi aya Ebeneza de betumi aya de aboa ya bedura abaye ni nyina ya de kra ya ka ho asem ache eno kira koma ye wo ya edi akoda no echi ka ye nsai bebre because ye wo bre pa ofo bu achi pa free achi ba but was ye wie we so bi o na ma oba ho na ye ka se onkwa ya mom ka se etrim odin but at least we kura be mama hu se ni etrim na eden na adwuma no enhyehyɛ ye no di bo so a otwe miensa mu ade ya ye bi na otwe miensa ya ye bi enti na ye ba ene ye na goswe de na ene eguso ene ochna ye last day ya yenye biemu na unim enra metewa nwumre no ana medwendwe se and then what you na last day say ensem ni nyina yaka ensem be mpo ne beka embesa nya to obi akoma so a wode be ebeba erade aka na fuam yenu na ya wie inti sika ya kai na fuam yenu no ye de benya de Pastor Julius Mako wonim medwendwe no wono wonim enwuma ho konkon de shema no medwendwe no na de ode shema no ne say Akasimo na de besiesia minyame kanima eno na me ebesi enti ya o se akasima na de ebesi nyame benema enti mama worry akasima ka na mechina de aka edoso kakra de na so akasima mpo ama ye wie china no a nyame onim ne obeye ode sa anwum we ma me ho na makoma to me because ye anwum we mesi metimu da so odi ntira medwendwen sa aka 2 days but baby aye duru no den kakra na nyame ma me sa anwum no ntimi nim se sade etie bia no nyame a wode sa anwum we hye ma manum enra echira nko na wie ye no na ye nya akora ne sika ne nyina yi wotide wo me nya akopom so obeye woni ye hwa mode bia ebinsida ebinsida ya da kase ne ye ya na ye tefo kwa no kwasem se ma ya na yo from Anita little kwaku ni nyina ya big cases but Priscilla omunina bweni na onukwa de na de na anu eden enso nyame na madom so ma ye koye operation first one second one bibia enti nyame a woni ye hwamoda no ma woni se ade bia se mu ye de pa sabe no nyame hye ne ho ani onya efisi se du ba bia ho se nyame na anya sana ofan fofofo ya na the value of God's presence no umfa anya hwe because we say wa na we but the do be na say wa ho de no bibia ekwa wie ya na nyame ya afedi wa you be na beka che say we di nyame na ye wan kasa hu say we di e nyame na ye say Abraham ekuku ne ba na nida so nyina asa na wo opeja sika se ko de be bidwa Isaac na eni bia ba se hwe oguama bi nie eni obi na beka che we eyi nyame na I intervene enti edumre mu odin na nyame yi ne ho adi enti bia ma obi tie yen se de ye ka sa edumre mu odin because o kira ne ye wie sika so akada so do so se de ye ka ne se no obi betumi aba beboa a wono so bia na edu be bia aye de ama no a wo hwe nyame kwan se nyame bebem na nyame so bebem ampa ebi se ye wo gidie se onu wo kina no na Ewurade a hye ne de ani onyam yati ye se obi ka kire sesi ase obi betumi abre 20,000 30,000 o kina ye nyi o ebi se ye nyi hunu obi ana ye nim obi atisa ba nyame na ye ka na asem no obetumi aye mana bro sa obetumi aye nyame betumi am obi aba kina obe kan obi kuma sesi nene kine ya ye ba no odaso okolegu ye nyanyi no kra odaso eda ho ya doctorfo ye ne hu meeting omo ye ne hu meeting da bia ahwe kwanyo befa so a omo de be operation no ni nyina ne se akra no wonyiri 1.5 inti amane nso no isa eso wonyiri yanke de fa ne minima na nka aduane na fe but wo sa inti wo so omo find ways and means bia omo de be ebetumi eleve edrumre bia omo benya nso ne bia ebe hye ne minimum inti ye ba God's way de no asa wo hwa
areho usha mobo obi edi aduane fa nanum Christmas ye Mary biscuit akese wo mo benum drinks akese wo mo eba betwe akokɔ nam akese ene mponche nam ohun nenso so akora ye besidi ama ne bie honhom no nuane sa na ehwehwe am agum ya pompe dia fa we mu ne de ama no enya areho sem areho enti hwe said you see man aduane nche se areho eba se kwa na aduane die sesa asesa se ye ye didi no aduane bi wa wo ye ne dan a enti mi fatu enti je se aduane a mbe mbre se ye omo pushi a ebetumi akom eno na omo kofa aduane a eden na omo di wram na ablock tube na fe asan kofa another tube ni mu a omo ma na aduane yenye ye na make say je se eno je se ye kohwe ni ye pushi na pie sana panadi eno say another 5 hours na omo bedi ne kwan mu and so omo di kolebu rani ni di Kosisa very doctors bekwa ko claim and sana very terrible obetumi aye wonana obetumi aye oba obetumi aye chese bibia mepa wo che obre enen china yemfa ye last enguso na yentumi emwa ma memo bo mo ba mo ne numbers no 0599 305 202 0599 305 202 0533 48 77 26 0533 48 77 26 yeah obetumi de wodi no afa ho anasa 0599 814 926 0599 814 926 obetumi de afa ho na aboa wa wonim sesei adanse a every akura yi hwemu ba no wo mo di sika ba no edoso ba bia uwo bia yeso enne no ochina eno mo koje ma for studio no managers die no me pacho me hia wose ewia emeje enka ho na yemfa nko sa pepepe ena no hu se oposi ni panipa wo twemu ase no wotie ye wo wa no oposi ni ase yes e ka so obekuye ja ya no apepe yenka yefi asem afi oba ya wose God's way na me ba na papa posi ba ye presentation kama na eye ye fedodo aha enti ebia wa ye bi na ye ne so nani enti na wono so twamu no opese obaba be ye bie no na betapo so blessings eno ye cheche adum shira no ye cheche e ma entwamu give and take enu na ye chiche yi brabeji akwala yi nkwa na nyame so nya wo so wo akoma so ade ma enti wei no ye adesrede a ye sra wo de ne nso so se de tie bia na wo ba beji wo bi nkwa no we automatic nyame be ye wo so de aye de ama enti ye sre ene ne china de ye nyina ye gusu a ye sre se ne ne china de mo ye na ye so ye mo akwala no na ye nje ne nkwa na ye mfa sire ye bi nsha akwala ya no na akwala yi ba ye no da bia ya na mamoa ya wontu ya so akura we mu anya sai na ho ye ne o mame ya de o mame ya de akura ne pa se ka ye o ba tan bi anka sent kra ba wa akura no be ye nya wa ye ni kama pa wa ye akura ni ye pa na mi se wo bi onko be jai na to na ma enye wa wo ban so a ma wo suru mu a ebe ha adwene hu se enu na moment mi anso ni mu mi hu se de mi nsin so se de ne ha no esi iba ye na ye pam ye no se ne nsuno na ha twan e ma ne nsuno yipie no musa sesa gu no na pam so da na mo serious very powerful serious se ye wi akra we de ne betu awo ya fo pa omo ye careless se serious tu omo ye betu omo fo pa o se ade na because de me kase nkolam de ma o munim dabi e wo na o ma me na onim parazo oni ho anwan wo na onim ti se wonim se be kuma akra ye mfansi be bia ne nsa dabi ye mfansi wo ba wo di si wo bia ye na me ra ho me ra ho eni sa akra fe ne Fatima fa sa
pain no mo etumi ma na chi nkase ayete se akokora when you feel hani aduoson akora kete onsere because yaw no ne yaw nkoa papa yeso mo be ye na ntentem na akora na free pain nim because say oye pani kra no a eduru ba bi obetumi a kire ma eho ye me ya e bia ma ha say ye me ya e bia ma pani ye kra no Anita ba no for ye pani ntima question bia Anita no free sabi na nso free ba so ma say ha na yaw say na nya sa na nkoya nka wo be na wo mu say ha na nti nkola situation be ma ya na no si oba do ma me na so ba bia tube ne se na ordinance na mo eye ne hene ba ordinance so fa won so wi anu wo so eye ne hene ba wo ti ana eye ne at untumenka enya reho nti ye nyina ye mo na akra ne free sa pain we mo me dia ye me on free on free pain him or pain mododo on free na entumi emonti ne de na wotwe me ensese wono kiye nya sa ye mbre no ye de wo bibi ye pa ba de nkwaje hu hia kanyankopon asoma ne doba Yesu Kristo so mewunyi ye nkwaje hu hia enu nti ye momode ase betumi age akra ye enkwa ma membo na ye fa na mane ma omo na ebia obi ye taxi driver o truck driver obi ho wotie ase ya me fa ka taxi driver to pray na ho a wo drive na wonya duru ha kwa na opposite dem go ha na bra studio ma me die nie na odi aba wa be drop na okọ na etumi because minim se wutie e ka Akoma pa na be bia wo na munti aye wo se o na me ne de odi go studio sisi ya ne bra ha se asokwa yo kwa no pe na odi aba ma je fa na ma 0599 0599 305 202 0599 0599 305 202 and that's 0533 48 77 26 0533 48 77 26 okay 0245 30 14 62 0245 30 14 62 the last one you can me say eya atro ni nyina too far say na ye busy on say Ghana for no e bia de di nkan no na obi ade na ni beso so enso behwe na bi nsu de akire nti we fa to de no na we afa ni no we afa na atumi abo na 0599 814 926 0599 814 926 nina edin ba akopɛ ɛyɛ Mary Akosia Adem sɛ de sika no da bia no yɛse wodi sika no yɛmfa wɔn ne so na ne ketewa wodi ane sɛ bibi ɛda wakoma so akwantuo ɛyɛ wo papers ɛna wo pɛ anapokra sɛ ɛyɛ awo ɛna wo pɛ wo pɛ sɛ wonyi nsɛn wo ma ewo situation bi mu wa wodwene ho a wonte ase o ma yese basa eno no wodi e ka wahia de no efa guso yade bi mpo ne dawo so ka wahia de no guso na esend na menim se Akoma pa wodi ye yenti no nyame ebenam so na afi wahwe eyi wo haw no ano ede ama yenti ye nuano madanse bia wo mu enya ewo sa dwumade we eso so wo mu yi bibuaye me ba yare na adwen kan 10 years Maa Akos 10 years na Maa Akos no adenta finance Mary no Accra adenta wo ho na banka cham se ma me no duro ni bi no machine o de duro so na say no bi so se me no bi na ma ye di na me hwe no onu nka wa no duro no yi gidigidi so anti na wo twe me be re di echichi pio ni na wa yi di na correct ho eti chese bi ju ma e buru ma adwen ni ti as 10 years oda panta e duro so anti eti me hwe bi Awurade beye me kuma se pese me ame ba ho abeta mo radio so aka mo bi ehu de akwara na ne pe wo no mu anyame e de me ye adwuma nti ana pe me frɛ wa ma sam kakra ni wate menye 60 years na kama wo na me ba be yare me chinsa me menye 60 years menye akwara na kanyame aduma wo me ma wo me ma nan e bi so adwuma ya basa minti na brabo ase eti akwara de ne pe bi wo mu na wo twipe ni hwe de nyame senkyene a wo ye o se wa hye duro no na mu bi na sa
edi ansem o se me nnu bi me nim de ntira ma ade be ko mo so no me me de me sire wa de se edru na wa hye no hye awe no se kura e ma kwara no madam say am pa me di ni why I am ta hye mo pa ta hye mo. Maa Akos, good morning. Me de Kofi Kasafi Kuchi Pastor Julius na chiwa akwara na yawe no me bo afare ne bi na me ma me accident no to me no hwe to me bo afade ne bi na me dem ma me to se me bo pese rade am fa afare so no onsan yare say of Maa Akos ene jesam no se ma me to me asore no to me sore da me bo afare no me de to ne triso no emi adum otu asore anante na peme fa no so otu asore anante o ko hospital say ene jesam ma mpa me do bia ase na me ka chi obi ase se ade bi si na sa wo pepa na akoma pa na bi wo wa ensuro for ba fere na yakopa me sha wanai that's it. Okay. Inti uti dia yenua be man we anopa ya me bedroom office na yes audio yi e de ema me na me say producer emo enfancho anopa ya wo so on the discard to ne ma me ti so say na obo so empire say when accident da on to me sorry inti no so discard ne ba o ma me sorry jidie ni Akoma pa on de aya ma me accident into oda ho sorry anante edi en na we e ka de che wa bone ma metirisu afode wa hu de asi enti se de tie bia no wo so ye bia wo so de wo ankasa e ha wo no a kire wo so na aboro wo so ye sa bi obi ye bia nya bi wo so ye sa bi na gina ho na wo so ka wo de na wo so bra na fa bra wo de ba de a me se o ma de emu wo nhira se wo je nti nyankopon kan wo se me yare ye no wa mehwe me yare me accommodate me wa ma maduane enu me ko da fiase wa mehwe me eno nyame wo hu ne da no wa yare am wa mehwe no o ka de na ye ho asem na wo ken enti wo yare a wo da wo mpa so e de na wo de beye wo sika na ye age na doctor for se ye de beje ne nkwa no e na wo ba beboa no enti wo isi de tie bia no nyame so be hu mobo enti bibia na me ka se anyi yare mpo na nyame de hu mobo a ade chin ye watumi asore wo ne wo manyina wunya haw obi furu ka ne na itumi yi prekope o furu ka wo ne nan na yi prekope e hu ka times nyame ye bibi kra ema ye ne eno MPO ye ekwanya nyame si bo ye ho ban ye hunu no edo so chen de wo ye ema ye de ye ni hunu ye de ya no ka hwe bia wo bom pae o nkrata asem ebi anka de watamfo hyese bi ku se obenya nkrata na ebi abe 20th December ebi abe 10th December ebi ku bare ebi ade bi a wo be ye a be so nyame ani no no de aba be yi sa ewu efi ho kran sana ne wo hwe na ebe ba aba na isan se wo no wo de a ne se nkrata na ne ntino wa hwe wu na nyame aye ho adwuma kura bi na kwa de nye wo wu enti wo fa ne se nyame ye hwe and we mu ne nyoma nyame ye behind the scenes wu enti wo de me say ya de panko ade awde ye na de ye nso nya de say ya de bone da aban Ghana aban entia enye kro no enye bone che say nyame ensa wo ye ni de akire nti wunya ya de nyame ye ma wo mo ye sa de no obeye di ama wo so obeye di ama wafo enna wo wafo enna senka goswe wano a ke be mo no akasa enso so akra yi wontumi mie na no mpo no de aye bibi yene ya na ebekasa de ama no enu nti sabre yi se wo hwe yene ya na won so wakeka ho ene china pe na che se ye ma ye muso ewo so se na obetumi ede aboa ene ne ochina nyame enka wakoma enwum no ode ma me no me de me wogidie se akasima mpo na se ye wia onyankopon be hye ne ho enmunya ma me nsan mo bom numbers na so ebiemu 0599 305 202 0599 305 202 and answer 0533 48 77 26 0533 48 77 26 and 0533
0245 0245 30 14 62 62 0245 0245 30 14 62 62 what the first one yensa ebekandino eye Mary Akosua Ade Mary Akosua Ade shedin so pa emaye okay onia ekotwa wo mu ba kakra ma mensa repeat numbers no ebiemu 0599 814 926 0245 30 14 62 and I said 0599 305 202 0533 48 77 26 edino eye Mary Akosua Ade mesro wa ye bida ubetumi asan aye biem esanse ye nsanka ne nyina ekira so ene last day enuntimon koso amwa ye ekira ye wi a ye nya biem ye ntiti mo biem ai nyame ensira mo nyina ye da ma se abrebia no yesu fremu a monso motie ye na moje ye so okay enti yenko na yentoa so pa egria ese mo betumi afre yera kwesi boaten ama yene a na yene no okay interview time ho all right enti no ye koba na yene yera kwesi boaten so aba bedi enkomo efua ma enti na ye won koda no so say ni aveke kanyina ene say ohia ne ma ompesa won ne ma ebetena fie ho okay yenhwe enkran na omo wo Isaac ho initially na munim say omo ewo Isaac ho okay enti ye pese ye hunu kwane a enam so ma nkora no ebedi wuwu fie ho salt yase na ye hu se anye bia no Vic ho konkonsa ena wo di kire ni kunu wo yiri hwe wunni Ghana no ko party wo kwaye ene pia wo pie na wo sheda na wo keka chense de be ye ja wo be huru ne bo na wo wadidie na ne wo no bra ye no wono de wode na no akobo dan ntire ye hwe kwan be so eno na nkrofo patie Maa Akos medase first yankwaye ma me hu ne da second onko party ma me hu ne da wonko ba bia ma me hu ne da me mekọ no ho ofie okay ti be bia ne ho no mo ya me medi mani hu menim na bla bodo ye menim do ye wujiri enso aso wono na kobo mu o awa ni wante ma wono anka anana de wonka anaka musuro no oh meka na wo mo ye de me say efu a menim no ni suban te say me suban na bi nti nyo no na betete me mama me okay suban na te say ye hu suban be hu efu suban e ba cho me suban ni say ye ntra ba ma ba ko yantra be ma ba ko montra be ma ba ko wa na mo menini nyina o ka ho ade wo na bo ne brama no nyam na mbo ne brama m kwoto wo mo bom so efia na o mutimu no o mo ya guess ana na o mo ye mame na so so ne fia wotim kra wo hunu da enya chapatle mpa cha bom so na bom so akọ ne fie ho da bom so ye nyina ne atifie ba ko mu enti o mo kwa mi hu o mo ena o mo ba hu o mo mpa cha bia mo kro endi mi nimpa ehine fa na o mo kro mpa cha ndi hu ya se meka ehine fa no wo beka wo betu sie wo be kire mire o mo pie kwa sa ba de o pie kwa club wa de na e ba obi kwa club ko se ko jina ni ko tena wo o ko ji wani a we da ya wo hia opefo ade wo mo kwa club no mo na ko he o mo kala me o mo ka cho so mo kwa club ba cha ai ono kwa de na me se da ni nkomo te se ba ko bi a me ka se wawu no ono pa na me di nkomo no okubi e fe na fia santoa nti woni se wo suban na te se wo kwa be ma brebi a be pie bia be ma kwadi brebi a wo be pie bia enya da bia si ya nyina ye ni kunu obi ye je obi aho ade ebesiden wo hu se pie mo kwaju o mani ana so mo koda ma be ma di o mo kwaju o mani minimo o mo me na fofo ne wo mo me na fofo ne wo ade wo mo charge dabi o mo charge me si okọ a wudi na chi wo hu se efua ekoi woni na fofo ekoi o mo koda wa ma me di wo mo maybe sao ana wo de such like bi etwa wo bi hu a wa bi o mo na bia no wo hu no Mako. Mena na nche na tenten antwi ni tietia. On tete ne mama me.
the first will be penny G and say bia where you jam my for me first say and sumadia near sending baby na me fepa me bobo amasun na and sumadi system but me na me nye basa bibi you be fair obi wo pie and just wakwa no akoto se sabia so sabia nya no mo fa nche me na mo amugina nya mo dibida wakoto se me twemi se be mani me pa cho mo ntia se na mo braso me ba for mama mo so kakra na me nya interview we en fabra enti eno de won kasa me suban ni bi no no sukura wo ebia wo de ayi ukosi wagedem aha but ebia na ono no entesa wanhwa obi oho a wa ka no anka ni ya no asama no aka cho se be yiwa no ba bia hu se wokwa mema kwedi no obi betimi asama wo wadwempa memma ha yes okay Whispers guest house okay guest house ye be ko wate ye be ko akonji ye ni kakra ye be ndai ni di no kra no enchese ejira no na so pa okay enunti ye ne wo mo na edi enkomo enei wo mo so e be kire wo mo guest house nse de city e wo ba ho a se de enema city enti mira me pa cho maja fidie na mamo okay Pacho, your family nana kwame. Okay. Ye wo program bi ochina. Nyame ya adom ochina. Ene memenda. Ene ntini ye wa hase. Okay, nti ma etie fo hunu mo program no a mo be ye no bibia meja ifidie no de amamo. Enye question and answers. Okay. Just ka bibia de mo be ye bia. Okay. Program no high life concerts. High life music and concerts is a whole lot about music and ekukudam fo bebre na eba nti e ton safre adofo so mu nyina nkamrum no momra na ene omunye na program na ema pi na ebekọ so ho ebi ne asa dancing competition ye wo games bebre pools so ho no ma obi abetumi aba beginani na ye invite tiktokers bebre so ebi ne demand and supply na nes oye na jokalala omunyina beba ama yede eniji abum ama jumandi na efefefe okay Whispers guest house ye kasa trust ye kasa Whispers guest house okay Whispers guest house awo odin ho kwada so be ma trust yeah Whispers guest house awo odin ho kwada so around Christian Service University into obi a person basa program way so we free ahonjo na ba but modern say we located Star Junction so we free your friends then any around but modern say we located say we located Star Junction your landmark na be we Christian Service University we do honma your adjacent Christian Service University so baba honma sure nti ocha omo amama ehunu menim say interview sometimes you know mo di nkomo we just fidie ne mo ma kom di ya bo mo with only telephone numbers no na you repeated the mo it should have been question and answer maybe sure. But I think say market and anyina dwuma okay nti no yenhwe mo best start program no time ben ne mo ye no mo ma ye more insight sebaya obi baby obi ehefa na ye no ene ehonema okay ye no Whispers our Christian Service University Christian Service University or the ho kwada so yeah ohone ye program best start at 7 p.m. A live band you so be a band no be tienum to release stress na ye sa program we so be a boy na ja the program no course a live band show okay obi owa ye buy say o ye dress code e be white and that say me pacho mo obi bisa na no more dress code we ankasa the you need dress code be a person one kasa will dress very well so look presentable now because a idea it's like a dinner and it's a banquet so at least you should present yourself very well before coming. Yeah. Sure. You bet you. Yeah, you will
you tickets. I don't know how tickets. Over tickets. Yeah, you're regular for 50 cities and 100 cities for VIP. Okay. Yeah. Gate na no me dru ya na ma to me ticket na say ebia modi bia ba begu Akoma FM ha modi bi ko mo modi bi ko ha ba bia wo be ko bia sa ticket na obenya bia to sign ye besi enya no. Yeah, ticket na nkasa no de ye beje bi wa hanem say FM ye di bia ba hanem say e bi wo Orange FM so and now e bi so we gate and e bi so online we check respects where your platform go on ma you will not maybe let me dial this Odale star 713 star 33 star 993 hash Me patch we dey just am try no metimi repeat na abrewa niema e wo manim bebre ya mengi no hu ye bebre producer ebetro na che say mo bo ana me suma bo e de mo chi kakra se be ya etiefo beti na no ye de wo to no e wo online no aha but ticket ne de oba Akoma FM ha se kura no a wo benya bi ato e na Orange FM so ko abenya bi ato e honko a na your friends gate na no so gate na no so ye beton bi enti se ye to e wo online na me pacho ma ye hu star 713 star 33 star 993 hash okay star 713 star 713 star 33 hash 993 hash. Okay star 713 star 33 hash 33 star 993 hash. Okay, and saying that you will be on all mobile networks and so yeah, benya bi at all. Okay, ma yenshe e bi kwa na obi make say the obeto no online no na ne refi when you befa so aye no your telephone numbers be wa obi betimi afre na wanya more info about program no. But you betimi afre 0555 150 537 yanko biem 0555 150 537 ebi ho biem me ko me hu ba ko bi da so 0256 781 306 0256 781 306. Okay. Obia e ba baby a ya no wo hwe se baby a mi kwai e ho kwa de Ghana for de ya so me de nkakro e ho kwa ye de ni mi nkotua mi sika nwunni mu de mu ma ye de be koso ho e wo se etumi ba okay mu ma ni jie no enye mo okay on ye kwaji ni o balance na enye so okay ya ni jie ni ya be ya sa enye so okay na me rapo wa ha say na womo sreme rapo asma to me obi nka bi mame o kire me to be ni nyame o ka se me to be rapo so me rapo kire wo no mpa nti no ma ye bibia ye ba ho a kese bi ehunu se ye bedi asa okay na ye be koso e very surprising say oba ye will free barbecue ye dey be ma oh yeah any local barbia ya je no de bia wana uba ho a enyum neighbor no na se o je wo dey e wana masapon kai ye so usano eno sano odo dofu bi ba eno no uchiki babu no na say wuti live but odo honyom no so hey just okay you live band so dia pa me pe we live band enya so okay you baby na me tricky babu na sano enya so okay na me tie nyom sano a yeah so ye be dware enya so okay kwaya will be king and over na yesa wo game competition bia ye be say ye wo ye wo ludo ye wo snooker ye wo table tennis and agro bia be say wo di bia ye be wo yes okay I don't know yes okay na just a good ye bebrebe koso ho anu ti onu ya woto ye dem say wo da bomode ya ne share ye wo wo winim Yami di yecha January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, and two will be atowa edi kona kwaji weni nso kwaji weni bi mama ye location ni bi but your location wo odin ho kwada so adjacent Christian Service University amoni Christian Service University na bofi pam wo de ofri kromo ba ofri kejiti na eba o
say baby a free baby a obetuma for Santasika yeah for Santasia no west Star Junction ubi star also for Christian Service University yes udu omo main entrance wona o de Westpers guest house ni hwe ni ehwa na ewo me pa cho ade ba ko no say ye accommodation wo ho say bia ofri akra na e ba baby a ofri kwan wa ye rooms wo ho no ma ne bo no wo for form kra obetumi enya bi say de be ya obema program na koso wa no wa bema program no akoso yeah no ne hia pa ya me jiji nkrofo phones ni ade wo because if you are hon me hu and say because a hon you police patrol be around okay. for all those things yes okay Bibia okay pa all right enti bibi o kaka musa na sa oban so apart from barbecue no na pese wo to aduane bia edi wo hono ma ye waduane sort bia o pese o de bia ye be ni nyina bi e bia local and continental mama enkasa yes I depend on one pa medidi it's okay me mama me ba ho e wa na me nam nti no ewa ena meba mama sign emma wo mo telephone numbers ni so ebia na opese wunya information more than the yede ama we ya 0256 781 306 0256 781 306 and 0555 number na 150 537 0555 150-537 ubetumi anyone edin komodia wo pese wo hunu bia no omo ebema wo hunu de pese wo te ye breni so enti ya yentumi ndodo mo ye pese wo te ewo we no so echi bia no omo bema ate na say me ye obibi ya de ma o okay one need daddy special invite ya de mo ko VIP ho etim pacho o take it out ya de ma o need daddy se mo famra any ozeju ani ya dem ya be ko ya kwaji ani ya be ndai papa ani ye wi yenso panel se wa ha no mo nso take it ne okay ena o Syria college ena o fans amutie no bi ene obefre wa ha no ena mo mbefre wa ha first 3 from befre no o mo ticket no mo de aba program ya minshira na minshira mododo enti ene competition o ofa kwata mo ne ayi kwadwopoku ene wonne ene de competition ne ya mpacho mo nti wo pe bi freji na so sesi ya answer okay yes ye breno ason pacho ye bo asale ba pese ye ba no se ye bo aye ho okay enti eduano ne ye bi bae enti mo betumi aka bi ahwe na mate momre ye esi hin mpacho ndi o backstage wo backstage o mpacho mo nkata so answer na baba wa we kwanye okay ye be share na me insha mo no shamo so that's all right okay yen kwa na afa yen san entoa yen komo twetwe no so efua transema me na dabi sister ade no wa ye eno wonye hwe wate obi basi osi ni na ye ni ye mu ntia na nso ebu ho a papa bi ho a wo ye na akwakowie bonne enye ne bonne mu a okay me pacho mo fra kwasi buate emfa ema mesese ya enti no wo de wo kanyina ne se wo nhye enkoda no so omra metra ho ana wo nhye kwasi buate se oman kra no metra ho na wanya ho adidi na kwasi buate ho kwasi o send us kama adhwe nkra no o sendiska ma o sendiska na ma na eba bema ne ba paying no diska e fa no so no de ba me pa cho kwesi buate nko abroche wanya sen 8 years wanya 8 years okay 8 years no before okwakotena enkra ne kwakotena efu aho no na o discuss ende hwan before enkra ne kwotena efu aho nsa kwesi buate nko no na enkra ne efu aho na enkra ne wo ho okay ena omo ba efu aho no na sese sika no enti na me pese mu se bra wo ko ye no a na nkra ne nyankotena efu aho no why na o send discuss ne so ma nkra no ye de hwe wo no ahyase no na de man adamfo bi e friend ya wa bi ba de odi mi na man no o send this ni so no de ablay ti ye kompai bobi said na madam for ne ka se me twen ne kwa asole bi a ye ni me kunu akwasibo atin ye video call no ena me de to so for ma me nanim say ma asem bi ha me ena o se de ba asem na me say
obeji e de say akosi bu attend ye chop money si ya we bi ba so ansa na de abele na say empo enka ye 1000 na wo send wa bruchila e bi anko be ne 1500 ben say 10 million 50 cedis say mi ko yi a menya coins wo so a metimi de atoje ni enti ene chief nkasa say ma won send ye sika nsi ya we bi ba so bi na ware ne oba warefo ne made yemfo musika emfa baabi Did no send this kind of fast because Sabre no now when nkra na tie. Na me ya no do odon so wen ntem. Enti di enti no this ka be si baby. E ba cho na me nim. No nyi wu ni so this kind ma wa wo de be hwe nkoda no ana. Ode ma ya wa bi bana oba fi a me so na odi bisi. Enti na wa na wo je na wo de ahwe nkoda no. Sa kopem bra bre ben ansa na sika no ye o jai se wo de ma ya wa bi ba na ya wa bi ba de abre wa hwe nkoda no. So for maame no e kan ye no. Afi de no send this me so. Wan send dey nsi me so a e bi wo send this me ba ne so. O ba ne so. Okay nti eto amu sa kopem se enkra ne koefo ho ansa na air stop e. Me ba to entokwa ne ba ye ni mu no. Na sika entokwa ne ba entokwa ne ba ye no. Na tese sika wo so de ma ye no. Onfa ma ye nti wo ba no a cheke. Pepe. We die ni omo me ensa. E bi naso mpo no wati bi. Nti say 1000 o de ba ya. Akra ne de be ma me a omuko school. Ana pa bia nso me ba na nka so be kaska obi ayi ko. Nti e ba sa me si minsom. Okay, me ba ma me kwa o ma no so kwesi wati you very busy o wadwuma eno ne yedi nkomo na ye ntie na no asem kakra. Kwesi me mo ha wiye yo. Na pomu te sen. Nyame adom ye ho ye papa enra ena wo ex wife me kana sa ye Victoria opokwa Jimadin sembi beto yenim ono de ne de na enye more of our resem but the all can say wo hia ne ma efri efua ho na enkra ne mecha na nchesa so ono ene wo na de enye efu otrase a obi nhwe ne ma die nti ena kwesi wo asen kurai e ma me wo ho na omo akotena efu anchen Nunca sempre. Na mi si subu. En kolano mi kono wonne en kono wochi. Atentia. No ayandi. Mi pa church mo yetie o. En kolai na chie. Na akore we say yi na mi mo sika fan ko school ana no ko ko school le fe ni agro ma ni ko school ni la so ko school ba na fi ji no na say o be ji na o fi say better ese so because mi ma ko sika fan ko school na o di bi fanyi no ama obey me friend me kai bia wanye dem oso ma no enam me friend me yonko ba ko kono pano se afani ko ni ko dis kan fan school eno enkoto se ko mo ya ni ho asem ebe ya o kan ho asem me so ko ano mi ba me promise papa me de me no agro 87.9 Kumasi me no wanna play no me friends say na mo say because that na when you go from o gada e ho ye na ma boati no ma si o na boati si kan go school e enu na me fa fu ko ma o ma no me ye biara obe so wani fu ana me so fre akara mra assembly o si enu na pie no wa me fintem eji enu na ba en ma no epon wa nye na ma me da ema akokwa da what do you call steps asi ema de chi e uchapake ho eji ade chi e so onu sa ode achi enka asem na sem ko ade chi e panyi ma akwa ni skama odi ko school so 2 days ana then e be na e kokko sa no ni ya obe nya dai so ni nkasa onu so mo musika no mi sika be abramu se freska no
na wo hwe nkala no tabi wo hwe bi ya den adi di me frɛ minua Isaac no sɛ enema ekoso ni na weye ba ko we se ni ni di Isaac no ko fa nkala no yere ɛyɛ mama ni ni mfifi ho na Isaac no adi ekofa ho mfifi ho ɛminti no ni fada ba ko atonsu efre na ɔsɛyi ɛna ɔfrɛ me na me kyiri me na se de me kyiri mu enti ni ni Isaac no ɛfa nkala no ɛde ɔmo kɔ ɔbɛbɛ bi so etie wa hinsa yi ɛde kɔto ɔba no na ɔhene anim sese ɛna ɔba no ɛde nkɔla ɛne ɛkyɛ agye deɛ nkɔla no wa nkɔ ɔmɔma no bɛkɔ mu nsɛm ɛsɛm bi wɔ hɔ a mentumi nka no because ɛɛka wɔn kɔtena hɔ wɔn ka asɛm no ɔbaa yi ɛsi still nima no ɔbɛti wɔn mu ɛna ɔno na sɛ na wɔn ne nkɔla ate wo a wɔnhwɛ nkɔla yi wosɔ na wonam ha wokɔ yie woyɛ si gya nkɔla wɔ fie na nkɔla no abɛwɔ bɛn na wobɛte te hɔ mu eti wɔn na ka kyerɛ minua no sɛ ɔmfa nkɔla no nkɔ na nkɔla no sɛ pɔpɔ wɔn nkɔ no sɛ wɔn ka ho yɛrɛ akɔpisa sɛ yɛbɛka wu enti ɔmo frɛ me ne me kasa na me sɛ nhwɛ ɔno ane ma enti nkɔla no that time na nkɔla akɔdi nkan ɛwɔ benya Akoma ho na me sa mo fi nkan ba na mo ba ɔbɛyi hɔ ɔmo sa ate asɛm bi ani hɔ last year December on the 7th May Wednesday ɛna me send 28 million ɛde brɛ ɔbɛyi sorry ɛna me sɛ only 1.5 na mfa na second born the second born so wɔde sika no ɛyɛ adeɛ ɛna ɔbɛyi ɛyi hwɛ sika de ma ɔba no ɛna kaa 26.5 meto amo bag kɛseɛ ɛka ho ɛto anwa kɛseɛ ɛka ho ama me yɛ designer wɔn kan imane sɛ pam ntaade de brɛ nkɔla nyinaa na kɛsɛ ɛsoma so deɛ na wie on the 12th from on the 7th to on the 12th Wednesday ne wɔ duru na ɔbɛyi fɛ no ɛna mefa afon no ɔfɛn ɔtɔsi nam sɛ yes sɛ wɔn afi sika ama ɛwɔ kɔ de nkwa bɛdi adi mi de bi sɛ bi a wɔka di agodi na mfiri no kɔɔ ba ɛfɛ mi ya na yɛ nam bi sika bi awo wukua de ɔsi sika na sa na nso what ɛnɛ mu fi paa ɛyɛ saa 28 million no 28 million no from on the 7th Wednesday no to on the 12th of Monday ɔbɛsi sika asa ɛyɛ wia no sika ama ya deɛ ɛnɛn nkwa bɛdi eti medi agufo ɛfrɛ papa na ɔwɔ ato nso na ɛfɛ na ɔsɛɛ no ɛfrɛ ɔpapa baako ɔkɔ aso sɛ nneɛma ɛkɔ so nie na sɛbi mi kɔn na no sika no ɛni fɔ na ma sisa papa na ɔwɔ afi no edi mirika ɛkɔ ɔbɛ efie ɛnso ɔfɛ na so ɔkɔ efie ɔkɔ ɔne kɔ tia aseɛ ma ɔno kɔ ɔno sɛ ɛyɛ ɔne nkɔm ntɔkwa ɛna ɔsi ya pɛtɛ ɔti deɛ ɛne na within 5 days edi papa ne fɛ mi sɛ ɔsira mi for the sake of nkɔla ne nti no ɔbaa no mo ne sɛ deɛ ɔsi sika nasa nti ɔsɛ mi nipa sika fa nyɛ dɛ nipa ne nkɔla no hwene aba mo wɔ ne ne so eti nyɛ mi sɛ apere 5 million de bɛyɛ mbapa ne no sika no na mi sɛ de fa mbapa ne kuro so maame na ɔwɛdi sɛ asɛm no ma akɔla no eti maame yɛ awɔ sika no de ba akɔla no mo ne ko yi ɛna kɔ yi sika no ɛde ba ɛno deɛ ɛsɛ mi ɛhɔ yɛ bɛkyi sɛm ɛn sɛ ɛkɔtɔ bɛɛ on the 18th 19th ɛna nso mi sika no yɛ asasa
oh saa nyɛ yɛ na adi kan sɛ wie ɔne 5 million saa bɔ 5 million asa eti ɛna mesɛne 3.5 sa bɛɛ bi ne sɛ bɛsome no nhwɛ wasɛnde 28 million baako papa no kaa yɛ na wosa 5 million esi wo ba no phone so wɔsɛ ba bɛsɛnde 3 million ɛwɔ bosome baako mu 3.5 bosome baako na mbacho meja bi wom before on the 7th no beginning of the month no me dey say 75 million by say minister na me twa because na minister be one say me 28 no na wo sister the one mo nso free nkran aba mo no any anwa no e me am to come me ni aba no e na man ba no so onko no fa okay yes na ba ye no as much ntare nka ho bibia nka ho ni ama sa to ntare sa man kwala no enji no wana oben say audio so 3.5 no Ghana 3 days it is kana sa ndi o sun kwala no ensa school kwala on da on na ko bi minister ba mama sika short bia anasa nkwa ne bi ye niam ho bia wo mo nko school eno na ye punishment to asoma evi anundi no mishadi listen the name ko na anamu odin because so 1 month almost 40 million this is kana ankoso they say ya eti na for na so me before ba so me ndey mi gaye January and so diska every me if you say me too kwan e twemu wa man ti so wa man ti we me me ska family wo e bi si da me too kwan obey so be kan kura e duma ko ni bi ta ana me de bae enti January no ana me sika sa bae mi de me ti ba bi o ma nkwa so bi 2 days ma afere wo mo na mo hote sei enti fi panye no ana so na anyo magidi ana panye sada se se die sika no ma se o so sika no na ni usika o so ma o so wa lo for no enti sika no de aso me mfanto ho se if you school ba na ye be ni akoyi bi de ko to re di anya na pege nja na ya o so onya kwada o beti ni ho gan na onu ni madi 87.9 Kumasi o dada mama sister ni change ni na ye si de motu se o ma ye ni ye de esu ana mshi mu de nya hwe abodu ni ani na de be kumu mu ni si akọ mu se na ko fo be ba ni saso ni su enti no one second born enye mi nka wonto sa ko no oda makoma so ba ayo fe mi yoda edona yetinu Akoma FM 87.9 mi nya ba jo feedback no ba ma hammo I'm say yeah me pa so aha fi nti to asoma me ho enti ni wana second born free be no so da edona yetinu no advance no enche na ewu nti okay na mse na na what say dan advance ni wa me hide ha mi ha bi mi say mami onu mutie na wosi onu ma mu na mu mi se to yi eni die eni ya say me sa ha dan na mu na yi mu na akuna edi obai ko fe mi so aketua mi tuku spa na
me phone le pa eti ofre this one to announce one frɛ me ana me kyerɛ me sɛ ya so de me kyerɛ mu de kyerɛ mu eti this one to na mo ko obayi na na ɔyɛ ɔhene fie hɔ ana ɔde kɔta he kɔto ne mu sisi na ɛkɔ so nti dan na me so ne yɛ me han na mi wa na ɔbɛyɛ ka kyerɛ so one sɛ ɔkɔ kɔta ɔno na fie hɔ gyankwala no hɔ di na ɔne ka sɛ so one ne me kasa na ɔsrɛ me dan no yɛ den mi hwɛ kama wɔn na wɔn san tena hɔ pɛsɛ osan ti mu obi so ɔbaa ne ka sɛn ɔbaa no ɛfɛ ne so waa no ɛbɔ na manyɛ sɛ me si me ha da no ama so one be frɛ me back ebisa me na me kyerɛ me sɛ de me kyerɛ mu yɛ edi ɔbaa no nkasa fa aka akwa ahensa kɔ ɔno na ɔhene hɔ ɛyɛ ɔbaa ya wɔti hɔ ya biki so aketewa eti ɔno nyane kɔtena ase na ka kyerɛ sɛ ɔno me nkasa me ha da no ɛnukura ni ɔno me bɛkasa yi na ɔne ka sɛ dan no yɛ den ne han eti mema minia Isaac ɛkɔ efewura no hɔ sɛ ɔno ne kɔtena ase na ne sika ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛgye minia no kɔtena ɔne fo kasa yɛ a asɛm afo efewura ne bɛka kyerɛ minia no sɛ mɔyire no ɛnkɛfie no ɛde hɔ kɔba ɔpɛduabɔ eti mɛdi ne ho asɛm efewura ne ka yɛ no ana misi o sɛ ja sɛ efewura na afasa na ama mo a na deɛ kuta sika enari eti bisuwa no asan frɛ ɔnana no back ɛbɔ na mene sɛ bisi dan no metua ka asɛm a ɔno no bɛka sɛ bisuwa ne sɛ meyi se me bɛpɛ yi no ɔno nyinka enti dana ma han no deɛ ɔbɛtɛ mu nɛ atɛ mu kyerɛ nti ne ɔkɔta ɔnana hɔ awa ahensa yi asɛm a ɔbɛyi soa ɛka kyerɛ me no enti ɛgya mi yɛ meyɛ di gyina so bɔne ho anam meba no frɛ me sɛ ɔmaame sɛ nneɛma ɛde kɔ ahensa na wagya ɛma ne mmɛni hɔ na ɔde ɔbaa no yɛ dɛ ɛkɔ enti ɛhɔ na mefrɛ me nua no sɛ mepesrɛ no ɔfɛ n'ani nkɔyɛ nkwalaa no na advice no bɛwu mee na yɛntu ani na yɛmpɛ dan na ɔnyi sɛ ɔbɛyɛ bɛ saa adwene ne bia a ɔsan ba ɛne nkɔha bɛtena biribi saa nkɔba ne nua yi atu anammɔn ɛkɔ ɔnana fie sɔ nkwala yi nsa ɛde ɔm kɔ hɔ ɛkɔbɔ ɔnana amanneɛ sesei ne ɛkɔ soɔ ne yere yi ate gyina ɔnana birim ne nua yi ɛne mmema yɛ mu sɛ wɔne ɔnyɛ dɛn ɔnwale kyina ne nua ne ka kyerɛ ne sɛ ɔn deɛ na wɔre gye adi na ɔyɛ dɛn ɔbaayɛ na mmom nkɔla no sɛ ɔyɛ dɛn ɔbaayɛ na nkukura no sɛ wo so nwale a yɛadwene ho na bɛka sɛ bɛkyerɛ me ansɛ kora na me nua no mabramaneɛ eti ma 1 week kɔdwene ho ɔso deɛ ɔhyɛ na ɔsie ɔnware biem ana mefrɛ ana mefrɛ me nua no sɛ abidie mu wɔ danseɛ ɔbaa no bi no na ɔwɔ ne fada fa ɛwɔ kwaso enti momfa kaa na mokɔ kwaso nkɔ ɔpɛ nnua panyin no na mokɔbɔ no amanneɛ sɛ na asie ɛna ɔnkɔɛ nea no fa fo papa no sɛsie na maso mi na ɔse ayɛ nokorɛ ɔmaba hɔ na ɔbɛfrɛ yaa ɔfrɛ yaa ɔbɔno a ankosi
ɛna mesi mate bisa de sɛ wɔto bia wode a ɛna me nua no ɛmpɛ dan ɔnya dan a mbapanyin no wɔmfiri nkora no nyinaa no ɔno mu hwɛ sɛ dan no sɛ ɔmo no gye ho a ɛma ɔmo tena fie kɔkɔ ne june fie kɔkɔ ɛsɛ pa ho 1 month ɛti mede gya saa ɔbɛyɛ a wɔto efua yi mefrɛ no sɛ mesɛ no ɔmpɛ da nimanimu yɛ a na mema no ɛkɔtena ho nga wonim sɛ efua ɛyɛ Vic Adamfo. Of course. Okay. Eti me wona mi na fẹ́ mi sẹ́ efua si wọ wọn fi hàn ẹdan ẹda hɔ wɔka sɛ nam sɛ mi deɛ sɛ nkwa no wona ahwɛ ɔmo so no efua no wɔte sɛ nkwa bi tumi atena ɛna so ɛsɛ nkwa deɛ ɛmi na mehwɛ ɔmo ɛnyɛ efua ɛna me sɛ nkwa no nkwa dan no efua nkwa no yɛ sa ɔmo dada ɛdan no yɛ pɛ nti betua ka ɛna mbi sika brɛ panyin no ɛna ɔkɔ yie na ɔde ma me nua no me nyinaa kutua ka na asensan na ɔmo da ho te ho nti yɛn clear ha sei na kyɛ sɛ sika no a yɛde kɔ han dan ne mpo ɛnyɛ efua na wo send si ne so dabi na me ba so wi ɛsɛ so na kora sɛ na yi kwa no ma mi na bu ba ni ti kwa no na so bi sika bi sha kwada no so ana na ko yi da babra wo ma no ndi o ma ti mo se efia na bi sika no e ko ma se on ko ha dan mi fe sika me fe di ko ha dan na mi no yi kwa no me yiri kwa no efia kwa no she has to pressure ti a wo sha education no Akoma FM 87.9 Kumasi. se onu efua yi efua kwa ti via no efua bi sika de kuma aba wo efua via no onu kwa no she is speaking on behalf of what you what you want some people come and me really efua si pesika nebo efua wosi efua esi pesika ma Vic no mfanya gima efua no debi aso ma woka no se pesika kakra ma matia no me ba cho an mo no kwa matia no se matia efua no bi na kyɛ sɛ ɛnyɛ no credit da sɛ efua tumi ɛbɛ keka Vic ho nsɛm ɛde kyerɛw sɛ bia wɔ sɛ na kyerɛw mi ba no so efua ka no kwa me yakɔ ni onko ni Vic so bi ensemfo wodi na no wodi bi dona o se robert mi mo hwe nyam ni tie ensemfo bi te sɛ no bi mi ko kwa ensemfo bi te sɛ na wo ya efu anim mi ba mi tu kwa sɛ memma ye dubu fɛnse ati ko jama ngi bi ma tu 87.9 Kumasi. So memma di ko ati ko jama tu obaya osuwe na kyɛ sɛ ɔpɛ mɛma sɛm aje wadru de wo Ghana na ɔde bi di wo ana ma me kuma chikaka 2018 ana me ya say obey nka me be fa no man scam on na ko the website ma chi metu me yo kuma e ma chi metu e be Ghana ana me ka chi say okwa mama obey the website won ko je na on get passport because I check on say me man ba o mo advantage see the biyan ko na bi tiya kwam tem ma chi metu ani Isaac e ko pia obey so o tun ba de ni di ma o ko ho na ho record na che eti ni wu dia fa ani esi mo si ye die mi ya ba bebre 87.9 Kumasi. Ukoye no so na bia obi frɛw ye o more informations fa o yiri na na montuo ho ana
Winning. It's okay. Oh, could be out of his classmate could be. Obey anyone who ever you go so. Trying to problem, and you be one to the order. And the young person. No, what I'm of you. I don't know what I'm now. Akoma FM 87.9. I know a real. And look at I'm going to Oba woni be ma ti a wuku etukwan na me no na eni na ba me ka semba ako asemba ako a na me ka say se obi na sem e ba mo ha Mr. Mo ya mo ni ko mo dey etu wona mo nya investigation ni bi da ko investigation ko be ko na bi da ko mo nya fo atunsu abasi apanchika ka ho akobi sport ho e ko bra hinka ahunkura na me yiri ele twempra ena so de ani no be dia apa be ma dia ne kwa bra no ne dia ne kwa bra hinkura wo so de ani mi na woni mi na tena 2017 ya wabi ba ne kan na ya wabi ba wo ne ba no e ho ne na ade hu mi no Mate. Ya wabi ba ne ka che. Ni iska barofu. Na wodi sika afa. Enso age wu akwa sport. No that's one wu sika wodi baso wan fan hwe plan wodi ekofansa transport. Egu be ma no sport. Ama be ma no kwa no. Ani be ba ko ebiabo e ba ntem so wesi ni npan no. Na akwasi buati wo se keka na se wo ka ho bi na wo yire ekosa situation because enra no wo ka se ahoche bi ba mo so woni wuti wo Ghana dadan ba akom nyina no na wonim se otwempra wokọ ne be ma koda no mani sika wo de ano aduane ma wadi bi sa bre na ahoche wo so nti wanka ho asem nani ni ba ma ni person me yiri o twempra ni ko no wasafu that time no akwasi buaten wo kasa wo bua akwasi buaten wo kasa wo bua ni ba me se wo kasa me yiri so bi so me kasa e me dai o de yi me question no enra de o kan ye ne say amuchira ba ye na woni pass wo mpra but wan kan wasam da because woni se be ma ho no okogi ska be no aduane ma wudie ai mi nya ba me kan ya ko an pass mi da buchire e kan we di huru sami ma ko ni ni de so be ri ni de ni ga wọ́n yẹ ọkọ̀ ìjùmọ̀ àwọn àṣàfò dáadáa na fẹ́ǹsẹ̀ ọ̀rọ̀ mú ẹ̀ẹ́gà bí fẹ́ǹsẹ̀ yìí ẹ̀tí kòkó wà àṣàfò ètò ọkọ̀ ntẹ́m ẹ̀nà ọ̀pọ̀gbẹ́ ìjùmọ̀ ẹ̀nà ọ̀pọ̀fẹ́ ìlú mẹ́rẹ̀ èyí sẹ́ ọkọ̀ ẹ̀nà ọkọ̀ ìjùmọ̀ mpira lọ́kọ̀ èsì àmì nínú. ti wọ́n ní ne tiẹ̀ wọ́n ehun sọ wọ́n mpira wọ́n ní ne tiẹ̀ no na mo wọ Ghana no wọ́n ehun sọ wọ́n mpira. me ma so ana tie but me ni yi ubisa no oh mami ari mu sanu amna no ba tina o ti bi na mu sanu wo si aye no kwenta and so why we tell say me no o twempra and no mami di e se ya ni na ba ni ko and some of the things they why they look okay what the for the question say so was mo ga no mo chin bua na o twempra se ahochira ba e do me di and he ahochira ba o bo se ni ebuada
sense one quite to us. You are quite an abonation. Why not a coba? A diva and another flaming. Kadinko, one kameka. Yatibam Suna and I want children. I now said them. Men and I'm quiet mouse for market to buy. A diva and I wish I'm crema and other flaming. Let me show now him the other flaming. Now flaming me dane be mama wo dane wo ba because of me na na miska sambre no na wo kire wo mu nti na wo frɛ wo no oba ne se mira na wo so frɛ wo mawura tin se mawura me dan si ni sister jamfu a me ba sambre no wa ye oba because she nu botom wo no na na koba ti na fa Christ ayo na nye na mu so odo wo mu nye odo na na wo mu na we frɛ no mira we frɛ me se ma entini we fi se na wo kire no mebo ano nti me kai ni ba no e bia wonim so ko na ba wonim so ko ji scan free be ma ho na wonim pa me ba yes me nua be ma me ohina wo me ti ma hufie me mo dam an ma ko so ba mira me nyale eye odo ebia na odo wom bi na ebia edin no ba ye never in my life Mommy, never in my life I have never ever said this minim sa kwesi buati minim sa bra wo kwa brochire nyina no na woni ne di nkomo wo send ne ska ene eho niema na munyae but die ntina ukoye na munyae ye no wa maye ne ho de because enra wo bo waba so wo se ebra wanya motor accident wenyi wani ahintanada wona wodi ska ba ye hwe no kan na mani ate because kan no kra wo hopa wona hwe no but nobody BNC ayade na wutumi be worry mina edene koye mimi aba before say obey bi motor agent no onyaje di Tuesday 21st of August 2021 before then on the 18th of February 2021 Melinda obey you would be di machine to be without any reason ama ni be kwa no obuni ya and before so obi nyamu to agent no kwa no no nkasa kwesi buate ho de me no nya adwen se wo hwe ne kama boni BNC ye ne wa beye audio didi watem ada wa bodam ayo mami enti o pese audio no bi bi wa na pa chonk be ni beje ho I have millions of audios na woni bibi e fa send me produce audio no na bushia fu a obey ti o ma tiri na o gbe mu ani ti na mate di e be ma so me enchewu kusu na oboba no ko me so hotel o sa brand de na no nche se dia ho o sa na mami na so oni o mati na wo so le pa ku ni ma so ni kwa ntina e you scam na ko ni kwa na da bi ya nyeda so me pawo anya pawo ni fi ho na wo pa ku ni ma jan kwa na wa bi ya ba scam le na me ma no ko mu wo mu se ndi se ezida enti wonu ye fie ho asem bad me bisa question ba kwa no wa anyima no me ka mi na asem mi na woni ne twempra wa Ghana ansa wo kwa abrochire ana kwa abrochire na obi bia example if we introduce me na ma wo ana ye wa bi ba introduce me na ma wa na say wo ana ne twempra ansa wo kwa abrochire what the America me wa no dia na wunyima no papa ye wu bi se mi wa no say na woni mi na twempra wa Ghana ansa wo kwa abrochire na wo kwa abrochire e na wo pe ba wa de e na obi introduce ne de na ma wo yima no mami dia no na madam funu no ne me shire no ye nto so na bra no oyi wadanfo na woni kunu if I show me wasem
me say bra me na you are down for no wani kuna na ana me sin fa o de me minimum wasem na wo bisa me na so wani kuna yeah no me na me ko de so na mo fa buchi ana wa so butu kwan si mi tie won che mu no me ba te say again no e ya control wasem wo tu o ko so tu kwan ana na mo so me ni ge no Akoma 87.9 Kumasi. ana fa so de ware no ana ware no ana fa so ana de ware no wagu ayi gwase buaten oba ene wa bresa wo kwa brechas ma be ware obi foforo de ne ko ono nka Ghana me pa cho kwase ya so kakra mame ya so kakra mame bi sana sembi Vic Marco 2018 wo kunu wo ex-husband o ka che wo senka obeye wo pipes e de wako ente sa wanka hwe anchele me wanka se kwa your birth set no nyame na me koyeye na damfo ya wa bi ba e na me wo ho no koyeye no de blame me na when bisa se DNT mi ko ate wono nya ya wa bi ba na your passport nya na your hwe when bisa ne DNT a wo koye passport e de ama wo o de eden wo de eden ya wa bi ba koye passport mame birth set e no de blame me bisa ne se oba no se ya je birth set we fasie why na ka chen so koye birth set no wo na why akwasi buate na ediska bla ya wa bi ba mame koye enti ode bla me na me say we dey bla ya unu ni amaya de na me ma me me papa kola na omo wo me no kra na birth set o ma nyi bia akwasi gira so na tie mame nti ya wa bi ba na akwasi buate man ediska man koye okay nti wo fe akwasi buate bisa na say DNT no ma ya wa bi ba koye birth set ma me pa cho man friend na misa no ba wo no nanu asema o ka kire me ne say me nko me ma me ebusuom na me nko me papa ebusuom na me nko bisa metili enwo niema ampa so me ko edo so kwa so uti ho niema so obeye me ho ade enti mi ko bisa o mo so ka de o mo pese o mo yode o mo je enti ewo mana me bai me ho o ka kire me say na damfo bi na damfo yere mi na no na damfo yere enti mi ja ne mane ma onkura ne yede e ko se de no ame ka ye no ka ye sense su bi fo ate ye ni presa enti ho no e na ga ni kuru na be ma mi hu se akwasi bu ate ne mi na twempana bi de enye ho omo twempara but o se ko bisa wutri wo so de ko bisa bo na mane e na ankwasi hwe e san se ya wa bi ba wo ya oni mi na ni din sa wo so no e ma ho ade ye no ete dai okay na mansa no akwasi wa homa no so ma mi sa we na mi wi amatro e de ama na preko wo na wo ka se untumi ene ne ntena biem mama okasa oboa dai tama me ne me mai ene mabusuafo ne ninia Isaac ni ko sia no na me pila kura me jai crutches na gu a me tietia me nan ne so kakala e na me de nante baaye ye kwadi sa enkomo me nyati se wa be yemi na ho ade ko na chese da bia me ne ko menene ko wafon so abla wa ablo chile no enti bra wote bi na de no na aka chese wo ntumi ne ntre na kan chile no chese wo de wo kan na kan chele samenwale o se me sorry am pe ayie ko na mka chele se ne ma mi wuye e wo me na na nim ba me na ne se oye ohene ye frɛ na on kasa meba kwesi boate meba ade na wo ma wo ba ko bisa ne ho ade yo ho ka e de ba ye but obo wa ma ne wan fi no biemu mo de kwade ani se mane ko bisa e busu fo me mane ko asori ko mi se suba na wo no na etan eti me mane ko asori wo filiasi na oni ya yi ba na eko e so ma mi se wu so mane no ana e me because that time no be osori ade bia o ko yi onopa ani mre mo ka wo si me nya ne ho ade eti mi si na yie a wo pon okay so mamri kan se be ya se me kanu o se me no ade e ma ma se ni wo den we mo se e fi die die a mi ti na yede aye ma no
so about 50 million. Or something. That's 5 years new. My minister of America, I was only 50 million about. No, they're very hard. So when you 50 million ba. Only 50 million ba. Only 50 million one day. And very one day. So they come on for wedding. Any engagement. Into I'm banning. Meba tobo ho ma me. Ebra woni ayi sofuma me ni di nkomo no. Breba na Vicky Becker say onye 50 million ba. Maami na bi tu humani. Say make a very national ba. E bi say wonju wo ko iya mi ko ka o si million one day same zero. Million one day. Ana me simati. Na sisi no enu odi e kala we nche. E bi omo ni fi ade. E ti 50 million we dey one day. Na me si wati ma ni free Wiki. Ofe na o so wonye oba 50 million one day. Go meba. Ana mami say akwasi. Me kan ya kan ni o. E ti mi dey me say fasi. Sabre no nka wo baye no ho ade asasem we baaye no na wo ne na twempra ban fie sen. Oh. August 2000 enti sa okay me fa sa sabre o kan asasem we wie no na wo ne na wo mo mama yensa ne nyina wie. Eba chon. Dama wo mama yensa wie. Gira so na me Mr. Vic o kan asasem no. Marco se de sika ni mensem ye menya 5000 efia de yo yenye ne kakra bi ma aka se wo konkrofo de Marco se de sie no. So for mani anka awale sem bia nchele me. That time na me ni efu na kwa asole. Wan kan cheme na nya no say 50 million. Me mpe 50 million awale. O wo so for mani number. O pa on for mani number mamo. Na no so for mani no mpo yie. Minim so for mani bia nka hwenkyere ne. Na even kwa me te say akwasi what awari mi na no. Me bia be focus of mani no because of na me kwa asole ni bi nya na say mi na so ba mpa ibo ni bi. Interest of mami ni mina. Yeah, when we say kwesi boate ne call out. And you so for mami de ne e woni de na minim. Enti me tell so be na ho ade no. E ma me call so for mami na sorry dem kwesi ada bi. Because that time mani e call asori no. Ne yanya kwesi ada som na ye mpa ibuku. E na afi no wate kwesi ada som. Enti e ma me call na me call no so for mami no ho hwe nkrofo no ka chem say maintenance kakra ena me se maintenance ena o se maintenance a na se me bu afudi a ena me mpie da ma nam na me nko ena me pie ko ye yenhwe we nyina ye nsem a abesene etwem eko ne nyina ye munsem ba sesi ankasa de kwesi bu aten de obayi eka no ene se anye bia no one watena pen wono abobra pen wasi uniema obosa shot wasi pen enti no de asi nyina achi no ma kompracha me wase bi ebisa akwasi buaten oh nka me twanity aya asam ketuwa bi me aya me de se o ka minisa o slama mi ada akwasi buaten wo be sna ko libia ada wo ko akwasi efiri osoro epepo from eya meme ya vek me na me ko kuma si dom ko to trouble o enti se me sa akwasi buaten wo se wa wale mi na no no me hu se wa wale na wonti bi nkan kire mi o ena de wo mama nsan nyina hu se akwasi buaten wa wale a akwasi be da wase nyame onhira o na sa pe enya awale na me pe na se ne wo kase wa mama nsan nyina ate se wa wale na mi ni se wa wale mi oba Jamanfo ba no ma me yanku jamanfo ba na wawale no me da wase Marco opra bi etum na me nka mo obi ante akwasi buate me mpene hye okay mpene hye okay na tene me yam komawu ni wu a ono so e den ya won kyele bo beba me pe kaka ama wo de akoye adwuma no mpene hwe na ko mpacho manisi ene na wo de case ne bra me sen ka menya den na wo se menya den ma Marco because what when you win say baby win say kwesi what na worry me na de ne ko eno wo sema wo beka ye no Marco me ba no what ya worry me na de ne ko
enya wari sem ti na de ba ye eya me bari school ti na me de ba ye tie dabi enya wine oba no enya KTI wosu wom yakopa amadi amuko ama no osu ompe omra KTI but yesterday no e ka to KTI amadia ni nyina ye school enti no untumi ma oba no education ema ye basa to apamadia amas mane nko anusu ye school na wo se ye ka che kwasi buaten na wo ma wo bibi na efa di nso container na na on fail me pa cha me bu one ka che say ye ma na kwasi buaten fail container na ma and some na all come to wa eni bi sa question me say ti me nje na say on fa nto nyina he ba cho wo enfa before nya de aden na wontumi nsa wo before so and na ka ye wo say enya aware but ye wo kan che say aware because before wo baba na onim so aware mi na dada ne kwa breche enye ne na wo behunu ba me oni wuni ho biem da waka say say me no me Mako boy no wadi mi damo mini na yo my operation 3 times for me na any ho wadi mi dama kasa tanya ono so a anka me ma inside me mama busu afiem tika me ma ha ma ya she ma kwodi mpirachi ma kwodi mpirachi eno de anyo na ma wonya accident no wo kra wo kase wo cheche mkwaye fa so wonya accident enu cheche mu no be man wo hwe ho sen sabre no oni ha wonu kra na bo wo ma wo nan yi ye hwe wo sese ye pekakra ma de aye adwuma so wo hia ne hwe because afa no wo hunu se wa ware mi na wo so nim dada se wa ware mi na na comment man so ni mi kenta o ma me ton ya bla ne kom de ya me de ton de hwe no me je me sa me ne ma ni nyina wo je de so mama Akoma 15 kenta 6 entadi onu wa ma rekoto mi ne me be na koto no bakasa entuma ma Akoma sai 15 ena kenta sai says yes o ma wo ye ne dan o ma wo ye ne ya koton ye de bedidi ye ne ho kire bla ne wo bom so me ne ma egu madaka kwasi buaten o se de wo hunu se wa ware mi na mpa wo hia wo hwi de mom no bra na ho kire wo mu no wo ma ne oton ne ntuma 15 ena kente sai says yes eno hu sika no hoje enti wo di gu nsane ne sika ne sai e ba cho ne ntoma ne atutum ti mi to obi a chenti mi hu ne bo ene mesi dan na me di ato na nimo di se mi bisa mesi dan di ato na nim na tete no na wo to ne sai sa abre no ende na mi free ni be 60 cedis ba ku bia eni kente ne dia mi to ne 6 million kwasi adwana san kwasi buaten na wo siri mi ya na someone kwasi kentena ni we ne de wa dawro ma hu sika ne de fabre no why ya kasa asra wo say mani bibi kakra no fa nyi makacho se ngalawe ntafon ezi ya wani wa mpese ba bonto no biaso kwasem meti ase bema na mi ju o tutu mo beka bema ono bada ni ju sa chile na kan ya o ka late mi na sa chile na ji bada mo pose e a usa wa wie wadru heaven unim sa wo bonsam jim mone kwasi ni nkomo ma me na kwasi bo homode wadawro ma ye bibi kakra na yemfa emma Vic sabi etie bia no ka se woni ne wo ma manage ho pankra no wo mo wo baba ntie ya wo sie ne ho fefe so wa hunu waya no afi na mene ne bedi nkomo na ono so ayi ne de ano o papa send sika eya ebesi hwan so bra mo ne efu atie no ye pese oni efu antam enko ye twitwitwi se efu na wo ye takra wo jem enu wo didi ho sika no ebesi hwan so acho me da si
O say me da sene akonya ya ade ama mi papa send ni sika bia we send bia se me fa nkomo bia sika ni nyina o send ma me angasa woni penny me a woni penny what if you saying 19 years enti ebra mokokotena efua pe dan wo ba bia wo no ma mokotena ho no enya boso me say me so de obetumi be 5 months 5 months ni nyina sika ne besi wa wo so sika ni nyina besi me so e besi wo so a wo de ma efua se da send sika ye no net jito ho na ya baji bia na pacho de bia wo me honom say e bia ene ebedi mu a maka chen se ma pacho ene ebedi mu na otimi nko yi sika ni bimbra na onko dija na omeno aduane mai sana de bia ye no okay muko ho no mo ma me aba besra mo hoda pacho unsi hoda mo nso eya muko fie kokosra no pacho me de metai ko pa wo ta ko na wonu anu nka ye me nya be ma ba ko no so tai ko pa ba ke to ane de school a ko nti wonya time mai ene ne nko no mo ne mo ma me wo problem kakra na pacho bia ni problem bia wona aba wo ma me ani so no pacho ma mbo na ni so chemu pacho that dina papa ne frɛ say ne yere ne papa etwempana no that din me kate ko no ana me ye ma dwen se me pie abonten ti me pie abonten no abe hodu me say me nye de me fa me phone ne ma no ana me se phone a ye me ame de ade me ntimi fa phone ne ma ne sa ana me ka say onje mi mu na me nko ntimi yi ne nsa ana me de gu honom na akoda fom ade ame ma bonasum wa film ni aba na ka chenze me ma bonasum e de atumi aba ni trim se me ma bonasum oda fom no obominia obruminia ana me mewu at the age of 20 years ana me say enye ono ne ball Akoma FM 87.9 at the age of 20 years se nyame se mewu at the age of 20 years a mewu at the age of 20 years se mi hu nso a mi hu nti enye ono ne be ka chem se mewu at the age of 20 years wan hwe wo ma me ani so ma bonasum wujidi pa wujidi no kre pa na me ka no ka no kre wo ho bia wa mo bonasum ye ni hobi ye ntimi hunu nse de o ma me ka na ye no kra na se de wo ka na ye no kre wa mo ma me ani so ma bonasum ma mona sum kam ni aba no akra nko be ka bibia acho ma mona sum se mon dane na adwudia no me ne na ne bisa me ma mi ogina machi e no bisa na asema o kan wa mone ma mona sum okay na Akoma FM 87.9 Kumasi muko mi na ho no na wonim se o papa ne mi na twempena pacho debi ujidi pacho na wonim pacho debi na ne ada na papa no ka kire no wo ka se obegu o maame e no papa ware pacho na mi mse de o kana obwa if say na mi mse papa onye sa nti na me ka chenze se na me gu ma me papa ware okay me pacho ma mi se na semba akon edua no odane wo so odane wo ba ne de no pacho kwaku kwasi buaten ene mi na de no wadane ma na ne so mkodane de na hu so mkodane pacho ene de woni madam fuefu adedi hu nkom wana ne fu de hu akwasi buaten o ka se fu so makodane abuachi so makodane me eduana me boy ni nyamina abla no wo Ghana ha akono akosi buate no wa abroche ni so osi enya no enti de enti a wa anwale me no me mama na busuafo akobo ka 70 million akodane dua enti me nya oba ye ware me okay efu atena se pacho peja mu kaka matena se ma mimisa efu asem wei akosi buate nka cho se dua no enya woni mi na efu me pacho yi me hona no because oboni pa mi ensa dua ne bai mi na ne akosi buate ba wei dia ne de odane na no kresa kwesi buate ka cho say eduane nya wo mo Akoma FM 87.9 Kumasi wo ka we ne die no say o ka say ono ne bo mama ne ese ne kun na aye mi na ho ade no mebisa bra na o se anya no kwe mebisa na o se anya no kwe enti esa na ya na bisa me wa bisa no se o bibisa na anya me chese obo wa mane ese dua na nya oni mi na wa se akodane 70 million eno kwa ne hia 70 million ama ye ko dwaso akoto ne ma papa ewo ANS Electronics eba no quality laptops ene de akeka ka ho nyina bi wo ho afi wa ope TV any remote tablet ahodo ni nyina ANS Electronics ka wani chemo ewo na hwe na beji bi ewo abomre mu enkran ena hwe no ewo nkrabata ne ye miensa so tio market awoshi Alan ena fei Oduman Estate 0244973955 0244973955 ewie hu no mhwe
hwe hunu se ensuo no transpi natural mineral water ensu papa ensu aye kama pampa bia ni akire ba bia wo moboto nsuo no ene ehwo no kyese ehwo tepa no tibomoden se wo bodwa na opensuo asoma hoho a transpi natural mineral water shane somo amoyeye any weddings wo per special bottles a wono ma hyeda ene ya label ne fine na dia ye wayi a wo so momoden no atonsa na fe wo dia fresh transpi natural mineral water do bia wo pe bia no wono beye e dia ma 0554207384 0554207384 Alaska Star Enterprise, Ghana's #1 original wallpaper center. Wallpapers ahodo nyina ebi ewa Alaska chain, bed sheets, blanket curtains, original curtains bar, sofa covers, ebi aba 2-in-1, 3-in-1. Bamodi fo ni chemu ewa Alaska wone kwajo die ewa bomre mom. Kumasi Adum Mrs. Anoche Plaza, wonom ewa Prudential Bank no enchen wa 0554114878 0554114878. Afei wo soso bambo ho nsam no niam ankoye e wo fie mu anase wadwuma mu wo fie a wo yam hyehye wadwuma mu ode ma be na ekoso sa pepepe so na wadwuma mu ankora no waje wo mu fie no wani e wo wachi saa ene security shade system aba ma sa ha no nyina no abrase wo mo se ba bia hia se wo mo bo ho ban e de ma wo bia no wo no be hwe aye bibia kama e de ma sa de be ya ba bia wo nam bia no monitor wo fie na monitor wo shop wo monitor fie na monitor shop wo na bibia ko ye kama e de ma wo e ba ni CCTV any surveillance system will be home video intercom access control intruder alarms remote surveillance and of a home automation nigina security shade system eye ho adwuma pa eno ntia na de bambo ho asem o yankase de hye yensa bo modern na to nsa fresh security shade system e Watenga junction wono eben Adom fast food 0506215909 0506295901 Congo ointment bo modern sa wonsa be kan bi oba wo se be mo ba bia yo ba sima afi owidi nani science wansa wa pompo na tabobo wo ekuro nantama propro creative kakawure widi nani betia eye Congo ointment natural inventors e de abadwa so pa bi to e wo herbal e na fe pharmacy shop bia emom 0244616161 0244616161 credible microcredit wo so muguso efa ni penalty bomodem national so sa efa maye afi December no asaba biem eno ti ebeji ani pa nya se swa metuwe ma Jimmy ticket VIP meginam live and color papesre meginam papa nya se swa enam se Respect guest house yeginam Respect Yejunam Respect guest house asi amramaji ani papa we dey fufule fo wo mo santase wo mo any Christian Service University NSaso was 7 pm yegyina ye lande enam se wo mo be ma anije no aye pinso enwom kakra barbecue kakra drinks kakra na chese live band no etuatua na ebe yi mpasere pa ne asresam e wo ho no ti wo matonsa e dey afre demand and supply he ne me ye sure se no foi akoda e ba hihye no foi se ya pampe no de abeginam na na so ye no mu ne namu ni ade anti je no de bebre memne da ya ticket no aye ready aye 50 Ghana eno aye regular and of 100 cedis no so aye VIP won so frɛ na je odie 0243714776 0243714776 nyamisha opa nyamisha amafi mabedwa fo mo ntrase na fe monka jangum akria ewan momra mamema evangelist Akoma okay Pastor Julius mejezo memo Akwaba Pastor we yankwa no okay songo ma I think say we addition bebre na wom okọ Facebook and for comment no ne ade ma no kwasem ye ba ko pe we ye pentem de ye nkyere ho me stand na say ma uni be matena he be man yo ade ba ko mesun abante ho say we very smart they now sister ya na nyina no wan pese obabubu mogu no so se ne ka be ma bi bu oba me ka se onye se wo se onye ntima bo no de wan nye ni nyina bi enti bi na sister no to ye no relax agije dem say oh to the point say oya de no o ka so mpa ka chen say onwale me na say me na me ye be ma na nya ho ade na otimi ka say chire ma ho na say be fa ho ade o ka chen say onya pie no ayi ekoni ade no na ka chen say onya me ho ade sa no be break ti ma o mo ye sa ade no ofi say oni buru bi ade ma o pia unni kwan sa o ka chen say ba bia o kono mo nko o ye bibi na sa ofi say wani nyi ho unni kwan sa o ka sa on say we mpa anka sacrifice bi amabrayo
nka moa de at least but ma hwe enu a ene ne efu akasa afon so ene ne oba ha enu na se eveke so ene ne di nkomo na ne ya to aso but ma obi a wotie ye bia se yakasa wo ya be ma de se choose between vec ene efu a obo hu twa isa be choose abentia ede ne ye hu hwe de we efu asikasa hwe se na vec sikasa enti bemme bie ni ho asem ne ni da ho a se yase onyi we mu mienu a obekwa ko yi vec abentia enti se vec ye obi a enei onsua de we are seeing you query money on Sunyadi, and you be on the Akoma gra. Bia, I don't know Busan or say I said I'm a small Busa, and no Busan said you be beyond you could be same. And I said beyond your company to the I said you won't tell I 20 for cafe on his your company one can say that's what I see your company one can say that's what I think ultimately be no trim. Everyone is a man. The one trim can also be so I feel now we put in against see also. So trim now by better. Mama sre. E ma bebrete o mo vex situation ya mu bi. O ba bre mu bi abefa akodi meti na me ka kire o. O ba bre bi ba be. Say akola 19 years akola kama what ye. Ah no fair. Say person ka on bre na me ka kire. Woni bre da so te. Ah nka acha kura nkoko ye ko ba befa akola ya kwa enche bi te say ka wo wa bra ka ba ko wani but and because of kokko ne sabisu ba boninti. Woni bre intimati only brand intema hwe opera o hell o tumi temsi tese sika bread ya tese wo hell na se dia wo di agro enti se nyegwan kasa wo suban ene wa brabo wo ne boy anko ya ma enke ne pass ya tie yi se so ba bia kwa ware ne ho e kire na pa de wo enka ho enti se avec ho kire na brabo mu a ya wo pe container se ba fele ne ho ama no sister na Ghana container ne ya fele a acha eboso miense na ayehwe o enti anu de enka mo usuba na sesa no so usuba na sesa ene ma papa betima free maba but se bibia meto ahye be ma so bibia ma Ghana ni be ma ana men kan be ma in general so we dey we say japadi nyina de ma be ma na omu na ma onu so wa fa no ho adwen o e bia me komo de no nti won kasa disrespect ne ko but wa fa no ho adwen wona adwen mu dada da wo ye ba bia gina no na oba kire o se ane na wo ma me bibia du fi ha no weni na o de ye minti no me so me am walking away enti yen hye no so na ye ni be ma di ahia ye ne o montena ye ebeboa yeah Marco efua we onya adamfo ese se one ne na mo ntwe ne hu mfiri ne nchen onye ne ntem kra e ma ne nyeje nani mo bibia mu nyame anim ni be ma na pa efua che o se ojan ne mane mu a anhwa wo no kra no onye ni je wa brochire ho because say they will see ye ne mane mano no in fact wo no kra bi wo ha na ne ho kire no oni bi but ofri fu ase mesre nkra ne wo nchen pe bibi kakra mo fa ni di na boso meso a me de abro efu aye enti babia nkra ne tie na efu ani konkra ne ho kakra ma no nyame ani munie se efu atwe ne ho se kima ene age se edan no se efu ase won tena dan ni na wo tukura wo bepa efu acha se efu amesrew tena dan ni na wani nkome ma no ho nyede e ma me open open masem enti sike bia no ono kra no ompese o de besi ni so na nso hwede ne ene vike hwe nsema vike kakra ne ho me mano we de so wo botre nti wa ye ne tiri ho yie nti aye dan 3 weeks nti obedi se nya 3 weeks pe ni nyina wo hwe de nsema wo keka me kra me ye tufiri on ne fie kra me nko hoda me nko pehwe enso no de otimi be 3 days wo me ho me nya daje me sinio ma wie kra na ma bre me ma no mpomi ntumi nsi wei adam wei efua ye besi usu anke hye wo ma pebe bitina na dwere wo ho na hwe wo ho yie be ma na eka de na maako o se ye si ye begina mu kraje bibia ma no a 500 million kra wo mpe o pesen se wa ma me twa print ticket na amfa na anko ne nchen te se de obeya obe ware no de ne akona obefa ni funu behwe de watch there when am say hey wo kuru gina so kan wanu tum jade o keka no me fa ho ban no so nim duabo amabro no enye no so mo be ma ni duada no e se dia poe ai o se duabo amabro no enam se na duabo no a wo bro no ama na wuo no anye bia no kwala amiensa no wo se yen ne emehwe wo mo ana me wo boni duama ni wa vik amfa ye ho vik
nkame nseme ono ankra on tumi no nkra nenti because me ja wo bucket wo de mo adamfo so ne ntia wo to na wo ye dai wanti me krafo ani ankɔhwa wo da ma ko na nye nkona nketo wo tumi to ja wo ma bosumiensa because na ka bosumiensa sa na dan na wu enu mu ntia mu nkosi bosumiensa wo se da bi muntu sa wo tire ja wo mo nko atena efie ho miensa eti wo ba time ben na wo ye vig ba time ben na wo ye ena wo ye dai kra ba ma no wa wari awie wo ye dan wa wari awie eti na se ba hyew de wo ye de e ba hyew eti ye ke bibia ba be sisu se de ekono ayam mmere awie enti ye dada bibi kakra ato ba ma na dwuru mu a wontumi so na komem na se do sikan ai me pere na se me ton ntuma ne kente na namrem ko ntuma ye sen enamrem ntuma ye sen yen kan ntuma sika mfa mmom ma wo veke bra fom wate na prema na enamrem atwam prema no ene atwam first no na me nim se obi so ye prema ni kumase prema me ye kumase prema me dem ye prema ni atwam bra fom na ba me menku no se wo kunu a o ma no ne be ye mobo sa nkura no 28 million na ye de bra wo mo no obi ni wo de be ma wo busuo ni obi ni wo de be ma nkura no eti vek kan wakoma to yem na be ma no opese wo ye bibi ma wo se container no kro na ye si ho be ma wetumi prama na so wo mu ahwa edia se di enti a ho ade ye na ama so no edua na obo mi na ene be ma no enyawo mo se no mo twempra so ampa yes enti na busuafo ene kodane omo de 70 million ena na be ma no ebo efu ama ne ye se edua na nya yen ama I made the 70 million akwa mama than 70 million no enti eni ho ade ye nenka because eno ni sika ka me de be ya ho ade enti aka so we wim no so wim evangelist mu wi bom mu aka se edua na nya so mu wi de ware na de na no house en de wi ya no say na se mi na no ware no ma ko wi jimia wo bi beji ukuno wi jimia so oyi na na mi na wo kunu eno no so na se mi na wo kunu a wo so yiri mu yiye so yiri mu yiye mi na kunu esese wo so ne yiri mu yiye esese de ya amani fe na bro obi baji so yiri mu yiye so wo kunu mu yiye ya won pa no jan okay me be sa de na fo ya wo kunu pa anya ya wo yiri pa anya na wo ya wo bi so beje obi beje wa ma na su obi di akrokro beje no obeje na ma wa hiye o di ni sika beje no se no wan kasa wo ho na abewu kwa na fa kwa yankwa papa mama minchia minchia also penyi na Chialo, Prophet Elisha, International Central Bible Church. Yeah. Papa ya mishira upi, find out chami team ya nyumre no ma. Papa di oni ne team ya di. Ala mama say team nsu nya bi Ghana. Nim baby asofu nya ni team. Uwe no mama kakra nti anope nnam twai. Na no pese mi charge kama. Ya mishira no nyumre obejinam. Obejinam. Mama, asem kakra bi na me ka se ewi asese ubu ade a kanka oba ubu kunu said ye bema ni tie bia se ubu ni se wo ye bema oye utia umre mo bi magida mama umre mo bi magida se bema ni bodam for said dia sebi ni baby abodam no what the be kwa na wo be fie na all the respect no manwa eye den ade ya wo de be ka wonsem obi antumi nye na da bia me ka asem bi na me kan na mma bi ne me nya adwene me ka bi o se emma binum se nyame hira ne kakra ai so ne provide kakra na onu na wo tumi kakra wasua de kakra na Yesu ntini mu one bonsam pe we kwa de woni tin ba se be ma no call form no on so na ne boa kakra nti chese wode ya no betena ne so se mama da bia me ka se ade a mempre so se me yere no se wo ye hwan na se bi no form kakra na wode ba bia nyame even nya oba akwanko wo ye bema na wode position be hunu na me a
who the other side of me me twe mauda fi say at least we nipa me so me nipa who didi am so didi we but say ya dum bi keke na bibia ye bibi na ma be shower se kakra na say na so person do position huna me a papa sika di me ka je se mi si fie bio no fi sam boa office me ka je se hu fie bio bumi na last year drive for me so hey so did you kind na no kure as me se me ma obi una to petrol gum kan kura fa petrol me fa fom mama se nipa nyina sa gira bia no de bia obi do ba yakwa yes obi do ba yakwa yes ama bi nyoma gin se ba mani ma brabo ma I can survive yes wo ba bi ba bi se na gin se fine ene na ma to fom se bibi koye kura na me sa sorry sa ankoba sa dia ma me se ya na be yo wo ba brabo bia ba gida bia hwemfie dudu a mo atwempra empranche mo IGP 21 years okay ne ba ko no wosoro ba ko no ya IGP na we second in command 25 no okay ono we second in command 2 IC so no na what bibi kid ebu awumbu ade enti kasa na na wutimi bo bi badua na utie kasa ye obi koyo 150 se mi nye 50 million ba se no credit aba ko jo bi won o de ya gina petition ko to ni en practice ya de no wade enti dia na wunye 50 million ba chese wo te asafo nti se wo ya asafo style se wo yewe sister e ba sa na mo be chi pa bo ase a che o ana de wo ye me na tumi a oji me yire tumi a oji me kunu na sofo nsusu a woni nyansa holy ghost na pie na no ahifo kum e ma be bresisi ye omu ya ya be cha so ni dem sa no do no wo ne nai e me bi gabrem so nim na do na wo mi hwa ma hwa ni so omo sheda kwa ni e be so so wa branka wo ba fom guade kakra bia enkasa de ma we nyina nkemba ye be sere obi tie bi se ya na ekoso no one ne boyfriend ana oni ni kura setena mu ye be sere enya wiai hwede ato a fe dia woni wani bre na ekoso ye wadamfo a oni mu hye o asa no aso o me say ha wo bu nkotoje na opa ne cho je na nkoku ni pakura wo tu ababa wa ifo se wonye saade no wonye pesa ma wonye futu papa ni su se ye be sere ha de oba no kura ne ye to de da ni shisha mo brabo yi na buade kakra be ma na wonya no wo fom se de kura no a wa na nyame cha de wo de no buro ne basa na odafom kro be sorry ne be ye nhirama mama Bema ne say hia ne saa and minim say before say be kwa ho kire kro na wo ka no na nyema wo ho enti that time no oboa ho enti say wo ye adwuma hwe ne bia na ka ne bone ne say ana wo so mama nye say na wo nya adwuma wo ton mo enti dey enti na pese o che say emo no na je so na obi koda ansa me de eye ni so a na owo no ntimi njai we mfa nkwohye bia na mama de na papa ka no wo se na se na me ka say relationship our real love no eda baby love grows odo wo ho obetimi na obi ata wo mpe no but on say time okom no o for le mani pa no ade ehia say wo sa relationship ne de ekoso dating ne o moko hwan nyina no respect communication loyalty commitment asa love as I say love your secondary matter na dey hin na love be yan dey wo ye dey we na nipa na be don wo ye sa dey we na mama sister ye oti hey ne koko enu amekan akuma ekura no akuma ekura no enye sisi a medwene se akuma na no e ana onye obi a otime yi asemfiri ne mu enu na ekura o habone ama woni mu ankasa which is bad ebekuno onu so okokun obewu ansa na de okoko ni dwade wu because niam bebre mama why am so bebre anka what say by this time no anka wotena se hu say ade ameye me pass no eni kwan say me repeat say ade na bia but je why wo pass na no na woda so ye meme ne no a anka sa ande ma wo fa mu nyina eyesua de o sa me nka wo so wesua bibia free mu na so so unsua ahwe free mu de otimo ana wotim na obakra wabo ne dua na wo kunu ase de wabeje ukunu na ewu ana aye de obampo
oba wa snim ba 9 months wa go ni dia akwari se so mama me dey ni problem na omo na sister cry wa mo na ni so mama say oh yeah phone mama unji ni say no mama da na to form so abono mama unji ni say mami oye nya mental onya na anya mental ni da ho nakuma na ha no nakuma me dey me who say from enu anya na me ka say akuma ekura no me dey mesre no sisi a otia na me pehwe me obua wotia me ka che say obua ohia bibi ohia woto ho kire aya ho kire sisi ne ho kire no emema o say ho sister na nya nkwa so na aba adwaman jai na me ye adwaman na sisi 1 2 wotia na 1 2 na sisi mpa cha ho cha so na nya nkwa na aba adwaman adwaman obi abobi enti dia wo dia wo sisi o ye no say wo so otena se na niema etwem on life mu na eye mistakes wo on correct ni nyina no nso bibi film na nakoma no mesre no o manembra from na dan finya misha no oye adam for power be ma na kan sem no si yerade nyamisha no do on crocra ni say na me de adam for we okay ye try ye ho sema na ya ba homa no ha so ye se papa 0322498035 0322498036 0322498037 sema pe me twa me ho abane abefam Transpeed natural mineral water say we do the food what is so na na ya ne na boate no ma no mu ade e fun so what ten wo mpoma echi if we on so be ka kire me no na misa madam fu no say me say me ya no mentino ewe ban no a oje wo mu fi on ntimo man friend of fun so ntimo friend no eno nkoto edi be week 3 days the one school ya me say me man nko awmedi a ho man nko protocol man ono so ba ho na madam fu bi oba ya na metie mu program na mo wapon ti na me de ato orepa ewo mo pacho ewo baby nti metie na no okofie na mo kire nso ma me ha no etie program na ma me de no anu tie because also of them aba oba ya me hu na nam se na na boaten ana na kula gu ani mu ada so lo nyale ana o se mama me dwale ana nam se wi dwale won kula bon ba mi nche won ho bon ye ni patre na no ana me kansa no se ma e kom di mi ma first kan she mbutum ana nam se one first kan she mbutum dia me so kwa mi school me last en kam de ko tedwane na na ji na ko to by 5 cd ma no wadanfo ni eni ti mi discuss 10 cd no ma no ena ko mi sister ketwa ba ko no che bayre o ko ya ko to bayre no mi sister na nto bayre na ma no ti ko no mo me do ma o mu didi ena mi se na boaten nti mi ba je mo na na mo tena mo baba ama ye den ke nyanke baba nso ya papa de o ma ya ma because of only no giant ena mi se sa you ena kwa ya me fa so amagimi bia no me fa so nti na mo de beda mo okay enti yenhwe na o se wadanfo brebo pa eni efua woni ne ko na ane ne ba mebo a ba twan enti ususu se oni wukunu no kwasi buaten entamu ya ese aye basa akora no efua ni hudu okay bi ni din ko mo ba kwasi buaten na ni Marcus Ludiani 6 match. It's 6 match, 6 match. Yo 6 match yo yankwe. Na ade ba ko America ne se ele de bia mo ye adwuma ma mi tie mu. But ele de ba mo Marcus mo so ye professional. Ni kama me ka se ni. Oba no e ma no kwa ma ni free ya, ti ni se tell me what se na wo kan ni na ni ku ni de ble no. Wa mo ble bia enye weti ne nya pokoduro ama ndana wa bo na enyim na so no oka afei wadam fukura eti ade bi a enye bi a wo ye enye na se bi a ukura na wo na yida suti no be amane a wo se ka na wo ka dia kire ama ukura wo se enkomo kwa na wo wadam fukura plan wadam fukura be wo amane eti we na ya dia me hu se the last time na wo di no won fle ma ukura no na wo bepeka kakra bi dia bro a obeka kakra bi family but adia ma me metimi aka kire se woni me onye ba no bo ni dia ntenase na won pane chewo because akwa no yini to wan hili e bi akwa ntimi gam sa ma akwa mi pia no so ka daache me da ba ti na me nka mo na mo adwuma
Yame enka ho so di one bibia the man Marcos no more juma so na African time na ya me dia Marcos wa ben o start asem o ka tire dey ni say eya won twe ensem bido na panko ni o say eya lo na mananya pressure o ti ase ensem lo na mananya pressure o twe ensem ko ni dan ka obi an ka o ba ti bi so ka ebi ta kura no say se me pa no ko bi say ya mo ba tena obi a wawo tin wo ba wo ni bi tan say the foul about me say am better well good many more say because this is area we need to do that atu ga na ka say if you do now to do na ko so be consider me say obi any more say every sex any more say say be man akuma so ni man ko be bi kakra ma no antapos akau kra be man ko mani ni da say bye bye na me sha we didn't baby afrefre okay be my young na go be kan say you know abana you put pa ndire mun ta ta mun tu ko na kuma na wani tuni na ku ga ni na wani tashi yan ka san ko ni ka da yi su kan ka yi ku sai da ko an ka nan biya da fam ni da ti ka yi tuni mama ba sai na wala tuni na ko yi sai ni mama na wala tuni ni ta na ni ko ti ka ya na ko sai ni mama ko di ni na to yi su ti ga yi ji na ni ha ti ko ta ti na wani tashi na ko ta kuma ko su ga yin ko yayi gidawo ni yayi gidawo ba ni ni ta ce sama so ni ko ben sai ni ta wa ya obi wa na ba ni kan kan ana me me unje ta ce o se bi ta o san place da na ko ya sai ni ka sa na akwai na plan ke ji ka ga an ba mana na ko ni na ni ya ma ba me insha we didn't baby afrefre ni ko sia papa bi ni abema papa bi yi to Obosi no re ba just ko so gen kan ta sa bi le se be ka papa bi ani kala to so program ono ko so no de no re no bi ni do contract papa ko chuna bi afini ko be bi na ajuma wa ye na ene de no bas ko ti me shi me bi ya ento ni apan fun abi da go market ye oba na afọ ba de na go ka ho ko he Mas when you are done, a man being shameless to say, yeah, good. The bonus so neat here, so it's what Christmas from. Then may be able to hear plans about your father's room. I'm not compared to say. They want to be her, I could be some again, the cooking yet, or that's a need to be blue and not as a cooking. Some of my words you say me. This one cannot pass away. Let me get this bomb on the coming car. Some brothers with a different information. We are with a jack, we do what you are better than we need to get the tree. Si atamu kwa ma, when the money is here, the above is weapon, and the money, and only the dinner, about it. We didn't baby afrefre. That was about to respect. But I'm going to say you, because my village here may be good. Now, I'm going to say, now, I see you about, like, nothing going to be another cause. That's what I'm before, then I can say, I better watch your mouth. Who's the cousin I know say? The million part, I didn't know. So, into the better of course, minimum. The show that everything talk about it. Then the other water. Also, I'm a good cousin, I'm out there. That's what I about one fellow. You are coming to. I'm coming to Castle. It's okay to look about it about where we can know for the years. And you go, and you can part of the channel. The channel just in that's a pama me for your chat so we didn't baby afrefre. Ni aba baby. Wa fa kwata papa. Ni aba masumo ko fiafe no tanko. Ni aba mame enche Andrew Sumeka wa pre committee yetete omo ento aba ne ma no. Ni aba we de mo ne be me wo se be ma no se bi na ni wo form. Ni nti ase so ni akiri. Mone be ma ne nkasa na won pe bibi kakra ne fama ye nuaba no ne nuaba na kuma ele ha no enu ti na ade wodi ye obi ekeka se bi nsem bi a ense fata enti me nuaba mone be ma ne nkasa kokuom na won pe kakra fama maame no so eye be kwa woni ne wokola no so mo no maame ne wo Ghana ha sei enke se bibi fi a maame ne be di ka kokola no wo fe
asa na wo papa yate iti mi nua ba radio mo mfa mo nanti fo na mo nka nche papa no wo pe bi kakra bi no mfa mama me na mama me hu ni se eya obi na wo de yetsa me da se mi nua ba papa bi me da se ofa kwata ahoma ne so aye shin so dodo akonya ba akofo ntia so nche sabre Suarez Pepe ejina machi pe ya wo beje adwa na Akoma Sports the powerful one no ene ye de abrewo ye wo pechi de wo pa hwe wa agudie mu bia no Suarez aye ready so obesane ne nyina egu ho ede amamu nyame ya dom a ochina efiada eye boja ye besan ya bebie